say pull up, you know what I mean. ndikudziwa mpiri mumadabwa kuti ine ndinatasha pachitima mfana kasi wakali moto mamunake ndi bwana ine ndikapola popo ndeye wosakamba nane ndatopa ndikunama achuluka ndi mafuserelolo ndi yankha vuto siyeyo koma chikondi changa nkanamvera makolo sinkanafika apa mwina chinali chibwana sindidziwa mwina ankanama zofesa chisoni zomwe anandipanga kakumbukira bola nkanakana Tia Natasha, sunganameza moyo wanga unamva singakufikire ndiwe mkazi wa bwana koma unapatso golo langa ndi Natasha tinalipa ubwezi zaka zapitazo tikukhala kunchesi tinaliyana koma beti mamvana tikakumudolo sima amakana tsiku lina tinalandira foni makolo wake a Natasha apanga ngozi ndinalira ndinakwesa misozi agwira mtengo wa chikowo mwana anali mmodzi patapita masiku angapo moyo wa umphawi unayambikapo school fees inayamba kusowa moyo wapadziko unayamba kupowa anali wanga sinkanapanga mwina nkhani ya kwathu anayenera udziwa mwina thandizo lokhazi muganizira ndadikirani mumve zomwe anandichita Natasha ndinkankonda kwambiri guys nde zinali zovuta kuti ndimusiye chabe panopa ndineyo malevu saufanana ine ndi wa business koma Natasha dikani mumve kwathu kucha nkhani ndinasiya koma makolo wanga ananyinyirika mawu omwe anandiuza anandiriza ati ndipange school Natasha ndingomusiya ayi ndinakanitsitsa kumusiya Natasha sinkanakwanitsa pakana kunyumba anatithamangitsa ine ndi Natasha tinapita dera lina oti ndine wamamuna nayamba maganyu Natasha akukula zisinthako salu ambuye anadalisa ndinayamba business ndimagulisa nteza komanso freezes ndinaganiza zoti apiteso ku school poti nthawi imeneyo anali form 2 zinthu zinatheka mpaka anafika 4 mayeso sanayende ankangokhala pa door tsiku lina napeza mwayi wa ntchito ndimagwira ku kipsi andikana ndiniko ayiwo sanama ndimakhalako bwino moti mabwana anga ankandidziwa bwino mwezi utatha bwana anandipempha ndibwere ndi mayi akunyumba nkamabwera ndinavomera ndili bwana ndizotheka ndibwera nawo sabata ya mawa lolemba lolemba litafika olona ndinazizidwa zomwe Natasha anandichita sinkanamtenga nkanaziwa abwana atamuona anangofikira kumuhoda ine kukamwa kakasi akundiuza kuti ndi chibwezi cha mkalasi Natasha fizi yanga Natasha wanditayisa nthawi yanga Natasha pano ndiwe mkazi wa bwana Natasha A dangerous DJ. Laws of attraction. She was attracted to the beauty and the madness. Classy woman in long heels, I found her asking about the person I once knew, and then it happened. Conversation was on, we was deep in the zone. Made her laugh a couple of times, creating a bond. Damn, the drinks must have been kicking in, cause I was on my A game and she was busy listening. You know, vice versa. We had a mutual ground, I really didn't chase her. Even though she wasn't as easy with other fellas. She fell in love with what I was telling her when I met her. Looking like a lady by Dirty Diana. Looking young but acting like older Madonna. You supposed to be in the building with rich folks, but you know where they want go handle your bam bam. God, it's your body, take you out to party and be the same person to cook for you when you hungry. You see, my lady better than yours. $1.5 million and I can't wait to get served. First move, hi, what's your name? She told me nice try. Wanna connect with you like Wi-Fi. I'm feeling you, I can't lie.
Tikulandireni kwina kulikonse kumene mwachuna kanema wa MBC2 on the go komanso Malawi Broadcasting Corporation MBC TV number 1. Tukamba kunena kuti lero ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri limene tikhale tikuchita launch officially TV ya 2 on the go. Tili kuno ku Lilongwe Studios, the capital city of Malawi. Dzina langa ndi Emmanuel Chikonso. Lero ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri limene aliyense wakhala kulembekezera tsiku la chimwemwe kwambiri. Zambiri zikhale zikuchitika komanso tikhale ndi the vice president wa dziko lino amene wandi Dr. Michael Biswick Usi ngati mulendo olemekezeka. Koma zonse zisanachitike pamakhala anthu amene akuyendetsa zimenezi kuti mwambo ukhale pamene wafika apa kuti zonse zikhale mchimake imene zililimo. Tili ndi mmodzi mwa akuluakulu kapena kuti chair wa komiti yomwe ikuyendetsa mwambo umene kuno ku Lilongwe amene wandi a regional controller a Malawi Broadcasting Corporation atakondwa Jumbe. Ndikulandireni mai Jumbe. Muli bwanji? Kapena kuti bobo sina yachijamata. Yale ndi ya bobo. Ndithu zakhala zili motani kufika tsiku la lero kungotipereka chithunzithunzi kuti mwambo wokonzekera tsiku limeneli lakhaliro otani. Chabwe. Mwambo umene ulendo umene namba 2022. Tikuyambitsa project management inabwera ndikutuza anthu angapo kuti tikufuna tiyamtsegule MBC TV2. Anthu inuyo takupasani brief imene yoti mukakhale pasi mukatuze kuti MBC TV2 yo ingakhayoneka bwanji ingapazikhala zotani ndipo ingamauluke motani. Choncho ifeyo ndi task force imene inakhazikitsidwa nthawi imeneyo tinakhala pasi ndikumunguzaunguza kuona zimene amapanga anzathu konkuno ma station ena kuona zimene amapanga anzathu ma station akunja ndikuona kuti kodi ifeyo tikamapanga station yanyuwani imeneyi tikufuna ikhale pati tikufuna ikhale ndi ma program otani tikufuna isiyane bwanji ndi MBC TV1 chifukwa china chofunika chine chimenecho kuti anthu akatsegula TV1 ndi TV2 zizikhala kuti azitakusiyanitsa akatsegula banthu ndi akatsekula iyi azitausiyanisa samatero amati manthu amene ajani manthu ndi manthu kuti azitausiyanisa kuti kumanthu kuli content ya mtundu wina ku TV2 so kuli content ya mtundu wina. Choncho anatuza kuti koma ku TV2 kumakamaka tikufuna mpange focus on entertainment zimene zizosangalatsa ndi sports ndithu zamasewera ulendo umene wachoka 2022 ulendo umene wachoka 2022 ndeta khati kuigwira ntchito imeneyo ndithu kwa zaka zonsezi kufika kuti mpaka na nyumba kukonza yoti tizabu ma studio kupeza anthu ngati inu anyamata town moti we are privileged muchinyamuse chinthuchi andinapeza andithu anyamata anu toti hayi mnathamanga nacho ndithu chizungana kamati you understood their side ndikuiulutsa ndithu MBC2 on the go. Choncho kufika pa tsiku la lero kunena kuti tikutsegulira I think ineyo ndi munthu mmodzi amene ndili wokondwa kwambiri kuti project ichi chinthu chinangoyamba ngati kungolemba papepala kuti project ndi koma lero kukhala kuti ndi chinthu chenicheni mpaka na as vice president adziko zatsegulira sindi chinthu choti chinthu chosaiwalika chosaiwalika pamoyo wanga ndipo izakhala achievement chokuti moyo mwanga ndizakhala kuti TV2 on the go, that's my biggest achievement. Nice one. Ndithu. Amina ndi atakondwa Jumbe. Ekuyendetsa ndithu msonkhano. Koma ndakambako of course vice president mwinano kuyamba zonse panja tikuona anthu akugwiragwira apa ndi apa zikuyembezeka kuyamba nthawi yanji inotsopano. Chabwino. Zimene ziti zikuyembezeka kuyamba 9:30 pamene a vice president atafike pamalo pano. Azayendera ndithu ma studio athu ano kuona so ma office athu ano maiwawo so ndomwe kuti azinangasama ngotona so nawo pa air kuti azafike ma office else ali pamudzi pano kuyendera akati komera so mtima tizaitana kuti pa studio pampando ndakhaine pano azakhale pasi azacheze ndithu ndi Malawi khaya zacheza ndi nomwe khaya zacheza ndi ndiyena zizaoneka nthawi yomwe koma ndithu tachikonza chotero kuti ndithu azakhale kuti now so atifile kuti chinthu chilipo chikuchitika and he's part of us as TV2 on the go. Tamva kuti kukhale ma performances osiyana and all that, how different are these performances kapena how different is this occasion, how different is it occasion inoyo ndi ma occasion ena onse amene takhatu kwaona anthuwa ndipo lero anthu aona zinthu zodabwisa zokuti kodi function yayo jeni makhayo tere tainakale kuti TV2 on the go is different, it's youthful, it's dynamic. Zinthu zimene timapanga ife zimakhala zosiyana ndi anthu ena. Zinthu zimene timapanga ife zimakhala zokuti
anthu akaziyang'ana aziti zidi ndizosiyana ndi TV1 komanso zosiyana ndi ma station ena choncho lonchi imene itakhalepo lero ndikopa kuulula mayeso koma pali oyimba okuti yayi oyimba okuti agula nafe ngati MBC2 on the go tinayambira limodzi ifenso tikutsegula station kutola ma upcoming artists enake kumapanga promote pamene popo pano ndi anthu okuti akula in the industry, and that's our pride. We were able to do that. Apart from just entertaining, but we're also able to nurture talent. Kuti anthu azichona kuti we're also contributing to national society. So quite fair chinthu chabatali ndithu. Ndiyafunse funso limodzi kuti maprogramu ngankhani pano. Koma suti ndi program yokhaimira maikoda yake. Koma program ndambiri. Mwina ngotchula maprogramu awiri atatu kuti mukakhala mati nthawi zambiri iyi ndimaonera ndikakhala. Pa 2 on the go. Pa 2 on the go. Zikhazo ndifuta chimodzimodzi kumuza mai kuti sankha pano. Mwana wako. Favorite ndutiyo. Koma programs osewo. Ndinali mmodzi okhala pasi ndikwapanga kwalemba program iyi muzakhala chakuchakuchaku soncho. Koma chimene ndinganene chonena kuti vision imene tinayika ifero mapepala ndi imene imatuluka pa air ndiyo moyo ndi chimene ndinganene chonena kuti indeed vision imene tinayinayo ifero ka task force ndi imene inatulukira pa air kuti anthu anyamatani munakwanitsa kutipasa ife zimene timafuna kuti ndithu anthu akatsa TV2 amafunsa koma muti ndi MBC inde MBC koma it's a different kind of MBC. 2 on the go. 2 on the go. Mwina potsiriza ndikuzowa kuti lero munthu otanganidwa kwambiri ndangokokani kuti tabwerani tatambasulira anthu kuti zikuyenda motani mwina poomba mkota mzonse komano tidziwa mwina panja paso tikhandika nthawi kenaka ticheza komano poomba mkota mmawa tsiku la lero kwamene akutionera pa MBC TV1 komanso MBC TV2 ena akutsatira pa Facebook mwina ena angotipeza kumene mongoomba mkota ano muzonse kuti tikupange release kuti nanunso mukathamange kunjapo. Koma kwambiri I think kwambiri ndithokoze management potipasa ifeyo mphamvu imene ndikuchikhulupirira kuti ndi chinthu choti ntchito imene tingagwire ndikutipasa support yonse kuti chinthuchi chifike pamene chafikapo patokha sitikanakwanisa as a task force or kapena as a launch committee zonsezi zimafunika kuti management ilowerepo tipase support ndipo atipasa support yoyenera and kuti tifike apapa it's because of the support of the board and management. Ndipo amene ndathokoze moposa kuti atipanga support kokwanira. Komanso ndathokoze manthu amene adatipasa sompata chifukwa patokha sitikanatha kupanga ujeni kukula kufika pamene papa koma iwo ngati manthu anatigrabe pankono kuti tiye tiziyenda limodzi kuti thandiza munjira zosiyana-siyana iwonso tathokoze kuti atithandiza kukula kufika pamene tili ifepa ndicho ndinena kuti yayi titsateni pa TV2 on the go tikamayamba launch kuti tionere limodzi imene zikhalire and I'm sure that people will be very happy and they'll see something they've never seen before. Funso lina limene mwina mongotsirizano lilangobwera munamaliza lilangobwera pali anthu ambiri amandifunsa kuti ayi inde muli pa Azam muli pa Kriye muli pa Go TV muli pa Airtel TV komano kodi mbali inayi kumene mayesoso mulula kapena amandifunsa mbali inayi kuti ndipo mbali inayi ndinenetsa kuti our Christmas present to the nation of Malawi is that we will now be on DSTV from December. So amalawi asadandaule ndikuzoda amadandaula ambiri kuti sitimakupeza sitimatha kugwirani koma ayi ndi mavuto sewatha. Our Christmas present to the nation is that we now be on DSTV. Ine ndithokoze kwambiri and kuno 2 on the go tichitseko timakhala kuti chatsekuka and we are free minded. Kuno ndi achinyamata komanso kuonetsetsa kuti zinthu zimene tikuchita luso lathu ndi zina zotero zikupita patsogolo ndetitere nankha kusanzika tithokoze kwambiri kathamangeni mukagwire ntchito ndithu amene ndi takondwa Jumbe mai Jumbe amenewa mowanyadira kuno timangoti TJ chifukwa TV ndi achinyamata timangoti TJ amene ndi chair wa committee yomwe ikuyendetsa launch imene ya TV2 on the go. The guest of honor is the vice president. Tikutenganisoni kunjaku nthawi ina yake kuti mukaone kuti zikuchitika motani kutsogoloko. Tiyambikire kwambiri kuti muli pamenepo pa MBC TV 1 komanso MBC TV 2 on the go kutsatira zonse bwino lomwe zonse zikhale zikuchitika kuno tikhale upatsani satani wa zimene zikuchitika. Iwo ndingowapanga release apite kena kumuno macheza akhala akupitirirabe anzathu amene mukutonera pamanthu suti musunthe khala ndibeni pomwepo. Ine ndemano chikonso, let's have this short break then we're gonna be back.
A beautiful song there from Maggie Switch. Lero onso tili naye Maggie Switch. Akhala kuchita perform lero. Pali zambiri zimene zikuchitika awani magayi zomwe tayamba nawo limodzi. Alipo ambiri sitikadwa ndisotenga wina aliyense. Alipo ambiri omwe tayamba nawo limodzi. Two on the go cholinga chake ndi chimene cholinga choti achinyamata luso lawo lipite patsogolo. Komanso ifeyo achinyamata mene timaganizira anthuso kunjako adziwe kuti timaganiza motani. Imene amati bad mind people. In case of just tuning in, lero tikuchita launch this is special program. Imene ndithu tikuchita launch TV2 on the go. Mukutionera pa Manthu, MBC TV1 komanso mukutionera pa 2 on the go. Tikunena kuti oyimba ndambiri. Tiliso ndi Shano Index. Newton Mzimba. Nzima. Zapopowa se Shano. Zute 1 to 2. Go TV 819. Azam Television 384. Let's have this short break. We're gonna for MBC2 on the go launch. And here's a quick one. When is the official launch of MBC2 on the go? Is it A, November 21, 2024? Is it B, 21 November 2024? Is it C, Thursday, 21 November 2024? Or is it D, 21st November 2024? And in case you haven't guessed it right, it's the 21st of November 2024, and we are going big because we're getting better. It's going to be amazing, and most of all, it's going to be epic. You cannot miss it. Hello, ladies and gentlemen. This is Emmanuel Shikonso, producer and presenter. The truth. Program imako. On 21st November, history in making. We are launching MBC2 on the go. One of the biggest TV on the land. We are hip, versatile, and dynamic. Tukunena kuti moto unandi pa 21st November pano. Keep it locked. What's popping, fam? This is D Mind Universe, the entertainment analyst, a producer for Usovenge and Ulimba on MBC2 on the go. And I am so excited to let you know MBC2 on the go is getting launched on the 21st of November 2024. We promise to give you more exclusive content. And thank you for always sticking with us. Keep on keeping it. MBC2 on the go, the only station which is hip, versatile, and dynamic. MBC. So boy, the 4 man, the 21st November 2024, MBC2 on the go. Launcher. Catch my live performance also podcast. MBC2 on the go. Fire. MBC2 vibes with Drew Yeah. Drew Mwana wa Jess. Launching MBC2 on the go officially. Pamene papa 21 of November 2024. MBC2. Pamene kukuza kala achina inendihi. Pana wakusanje live wade. Osaiwala. Kuno kwa chema iwe uli ina uli. Ena uli ya Drew Samadi Jonjo. Watch it. Come on. Malawi, make switch. Turn up that speaker, make you a fika. So, but 21, you know what, Gwan. Sarara, to on the go.
Vibes with Drew Jess. Yeah. Brigadier General Mandara Baguza Bachelor or Quatila. Drew Mwana wa Jess. Wafikanso Pompano. We are launching MBC2 on the go officially. Pamene Papa 21 of November 2024. MBC2. Kumene kukuza kala ajina inandi hi. Wana wa sanje live wade. Oh say wala. Kuno kwa jema iwe uli. Ina uli. Ina uli ya Drew Samadi Jonjo. Watch it. Commence. Safe Malawi, make switch. Turn up that speaker, make you a fika. Ali konkoso. But 21, you know what one. Hey guys, it's Shens here, and here's a quick one. When is the official launch of MBC2 on the go? Is it A, November 21, 2024? Is it B, 21 November 2024? Is it C, Thursday 21 November 2024? Or is it D, 21st November 2024? And in case you haven't guessed it right, it's the 21st of November 2024, and we are going big because we're getting better. It's going to be amazing, and most of all, it's going to be epic. You cannot miss it. Hello, ladies and gentlemen. This is Emmanuel Chikonso, producer and presenter. The truth. Program imako. On 21st November, history in making. We are launching MBC2 on the go. One of the biggest TV on the land. We are hip, versatile, and dynamic. Tukunena kuti moto unandi pa 21st November pano. Keep it locked. What's popping, fam? This is D-Mind Universe, the entertainment analyst, a producer for Usovenge and Ulimba on MBC2 on the go. And I am so excited to let you know MBC2 on the go is getting launched on the 21st of November 2024. We promise to give you more exclusive content. And thank you for always sticking with us. Keep on keeping it. MBC2 on the go. The only station which is hip, versatile, and dynamic. So boy, le boy, man, the 21st November 2024, MBC2 on the go. Launch. Catch my live performance also pregesi. MBC2 on the go. Fire. MBC2. Inapoto wana maso za weda. Koma wakumbukila suwena. Mesa ukacheza nikyo. Dad yake ukayipasa moto pa 21 November ku MBC2 ene dukudu yazo wina ise amene akapezeka amene kwagwenzeka chifukwa sizogona lo amene ukayipasa kuti MBC2 on the go. For MBC2 on the go launch. Vibes with Drew Jess. Yeah. Brigadier General Mandara Baguza Bachelor or Quatila. Drew Mwana wa Jess. Wafikanso Pompano. We are launching MBC2 on the go officially. Pamene Papa 21 of November 2024. MBC2. Kumene
kumene kukuzakhala achina ine ndi hi mfana wakusanje live wade osaiwala kuno kwa chema iwe uli uli ina uli uli ina uli ya Bruce Hamadi Joncho watch it komansa kumaloto Sife Malawi make switch turn up that speaker make you a speaker ali konkoso pa 21 you know what gwan sarara go to Sport Live right here on MBC2 on the go, the only station that is hip, versatile, and of course we are dynamic. My name is Session Pomlo Wonka Chirwa. I'm a guy you can proudly call the Nyambaro that does make other Nyambaros to bow down. Easy. Nizimene dimabanga pano pakanima wa MBC2 on the go. Ndetu kamba kunena kuti station imene hii tikulauncha pa 21 pano 21 November. Ndiye kuti tikukhazikisa 2 on the go talala inu izi ndi zokoma ndipo ife tabwera udzakhala kukupasirani zokoma zokha kamba pakunena Manchester United aionesa imfwimbi idomwedomwe komanso imbingo. Check out. What's popping, fam? This is D-Mind Universe, the entertainment analyst, a producer for Usovenge and Ulimba on MBC2 on the go. And I am so excited to let you know MBC2 on the go is getting launched on the 21st of November 2024. We promise to give you more exclusive content. And thank you for always sticking with us. Keep on keeping it. MBC2 on the go, the only station which is hip, versatile, and dynamic. MBC So boy, le boy, man, the 21st November 2024, MPC2 on the go. Launcher, catch my live performance also prekesi MPC2 on the go fire. MBC Napota wana maso saweda Koma wakumbukila suweda Mesa unkacheza nitoweda Naenda mulinga kale ya dobweda Mwana ndada jagi ukaiva samuru pa 21 November ku MBC2 ene dukuru ya zoro inaisa amina akabezewe mene kwa mwanzega sikasi zogona ro mene ko ukaiva sakuti Sika basi ni sika pompo Nane ndikulo wela chakwano MBC2 on the go. On our platform. So very shortly, the channel reached by DSTV. Zimene zibangisa kuti mwina mbili yake ipite patsogolo chifukwa azangopanga switch 295 MBC TV1 kazati pa channel yanji afuna chaching'ono azapanga switch ndi remote control. So zimene zilipangisa kuti ife very excited kuno kwa MBC. Yeah, tathokoza kwambiri inu thamangani mukagwire zina ndi zina. Amene the vice president hayo sakhala kufika. Ndalendo zikoma Nditu amene ndi mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC Mr. George Kasakula utifotokozera amene idayambira MBC TV2 on the go. Inali idea komano zidafika ponena kuti yakhazikika tsiku lija ndi lero officially launching now. Tipite ku short break, then we're gonna be back shortly. Quick one. When is the official launch of MBC2 on the go? Is it A, November 21, 2024? Is it B, 21 November 2024? Is it C, Thursday, 21 November 2024? Or is it D,
21st November 2024. And in case you haven't guessed it right, it's the 21st of November 2024, and we are going big because we're getting better. It's going to be amazing, and most of all, it's going to be epic. You cannot miss it. Hello, ladies and gentlemen. This is Emmanuel Chikonso, producer and presenter. The truth. Program imako. On 21st November, history in making. We are launching MBC2 on the go. One of the biggest TV on the land. We are hip, versatile, and dynamic. Tukunena kuti moto unandi pa 21st November pano. Keep it locked. What's popping, fam? This is D-Mind Universe, the entertainment analyst, a producer for Usovenge and Ulimba on MBC2 on the go. And I am so excited to let you know MBC2 on the go is getting launched on the 21st of November 2024. We promise to give you more exclusive content. And thank you for always sticking with us. Keep on keeping it. MBC2 on the go. The only station which is hip, versatile, and dynamic. MBC. So boy, Lero, man, the 21st November 2024, MBC2 on the go. Launcher. Catch my live performance also Pwekesi. MBC2 on the go. Fire. MBC2. Inapotaona maso saweda. Koma wakumbukila suweda. Mesa unkacheza nitoweda. Naenda mulinga kale adobweda. Mwana ndadadzi yake ukaipasa moto pa 21 November ku MBC2 ene dukutu ya zoro inaise amene akapezeka amene kuwagwanzeka sikasizogona lo amene kuti ukaipasa kuti bu Sika basi ndisika pompo. Nane ndikulowela chakwano pompo. Two on the go. MBC2 on the go. What's popping, fam? This is D-Mind Universe, the entertainment analyst, a producer for Usovenge and Ulimba on MBC2 on the go. And I am so excited to let you know MBC2 on the go is getting launched on the 21st of November 2024. We promise to give you more exclusive content. And thank you for always sticking with us. Keep on keeping it. MBC2 on the go. The only station which is hip, versatile, and dynamic. Nachezako ndi mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation MBC Mr. George Kasakula. Tamva kutokozera makambako kwambiri mwina kwa amene mwangotipeza kumene kuti chinthuchi chidamba ngati idea. Iwo ndi okondwa tsopano kuti 2 on the go ikukhazikitsidwa tsopano officially. Komanso akambako ziwiri zitatu kuti kodi nanga apa kiriye ndi zina zotero. Ife sitifuna kuti tikhale madikoda mpaka na atatu. Kodi simungabwere pa DSTV nkhani imenenso ayikamba idzakhalenso program ina yapadera kunyadirira kuti tsopano tupita pa DSTV chamu December muno. Koma zonse ma testing ndi zina zotero zachitika. Ndiye tikhale ndikucheza ndi ena mwa oyimba omwe yabwera pamudzi pano amene tikhale tikucheza nawo. Meg Switch ali pompa yemwenso akhala kupanga perform komanso Revoir all the way from Chikwawa ali nawonso pamudzi pano kuti atisangalatse muzochitika zosiyana-siyana. Ndimuyitane Revoir kuti tingomva kuti kodi yeyi wakonzekera motani. Revoir ulendo wake yeyi uli motani. Revoir mwina atafika chapafupi Revoir kuti timve Revoir kuti wakonzekera motani. Kodi ndikupatseni wakuchikwawa tiyangana kuti tupatseni wakuchikwawa kapena ukhale omwewo uli kose umene mungatewo. Kodi wakuchikwawa tinganena kuti chani wakuchikwawa Mwachero atani? Mwachero atani? Moto majiyankhula bwino kwambiri andi kwatu. Okay, lero tsiku la wakonzekera zotani Revoir iwe ngati artist wakonzekera motani? Ine ndifuna ndipange perform to my level best cause this is gonna be my big stage
to step on. Like so pale anthu oti ndolemekezeka. So I've been training from like way back, preparing for this day. So yeah, I'm ready. TV2 kwa iwe ungaifotokoza motani kuti yakuthandiza motani paluso lako komanso ikuthandiza motani pamene kuchidwa official launch tsiku la lero. TV2 ndi TV imodzi imene yakhala ikupanga play nyimbo zanga kwambiri, like kuti ndifike pamene ndili pano, at least I've got fan base ndifika ya TV2. So kulonja kwa TV imene ndikukhulupirira kuti intengera patali kwambiri. Umayimba nyimbo zanje kwena amene akutionera ena koyamba kukuona ndi nyimbo zanje zimene umayimba? Ine ndimayimba hip hop. Yeah. Imodzi mutha kukuntha imodzi. Yeah. Pang'ono two lines. Because okay. Amandilonga pimba chitempyo timwa manungwa nkitikiti nongonda maniwa nchima. Vaja kama famba ninga kugwinya saname pimba chitemwe muntima pimba ndidinya. Sindinamve koma zamveka kwamene akuva. Kwamene akuva. Iya yasebira ukakonzekere popo zonse pamene tikuloncha 2 on the go. Ndithu amene ndi Lero modzi mwa oyimba omwe abwera kuzatisangalatsa pamodzi pano. Ndi tsiku losayiwalika kwambiri. 21 November lidzakhala tsiku limene mbiri imene idzakhale yosayiwalika mpaka nakale. Meg Switch so pompano akubwera kuti ticheze naye timve kunena kuti iye mbali yake wakonzekera motani. Takhala tikulumikizana all this time preparing for this day. Kodi iyeyi walumikizika motani wakonzekera motani pamene akhale akuchita performance tsiku la lero. Iye ndi Meg Switch amadzitchula choncho koma timva kuti dzina lake linene ndi ndani? Meg Switch. Kodi ndi limenelo? Lapa nsongo ndi lomwelo? No, lapa nsongo ndi Magiteo. Teo. Yeah. Umamenya dance. Danso, Afro danso, reggae. Wakonzekera motani tsiku la lero? Okay, ndakonzekera kwambiri. Of course, it's my first time performing bigger stage. Like a bigger stage, but I'm ready. Kind of nervous though. A little bit nervous. Yeah. Okay. Mwina ndi nyimbo ziti ndi ziti zimene anthu amakudziwa nazo zimene umadziwa kuti at least awiri atatu amandidziwa tinyimbo tiwiri titatu. Okay. Difference has been my biggest song. And I also have Sirigona I did with JJC. Yeah, then there's Moro Nandi, there's Bad People. All my songs, I think. Okay. Yep. 2 on the go kwa iwe ungaifotokoza motani kuti ikuthandize motani ngati oyimba? Okay, 2 on the go. Okay. Yandithandiza ndilero. Just yakuthandiza kale. Yandithandiza kale because I feel humbled being part of this. Sinmayembegezera kuti of all the artists they could like recognize me because I'm an upcoming artist. And this is my first time performing in a big stage. And I was really humbled. I couldn't believe it, like seriously, yeah. Motilero anthu yembegezere fire. Umazayipanga taimenye pang'ono kaja kaboom. Umazati chanu kumapero. Okay, difference. Yes, some difference. Kaboom. Mbambane, thanks so much. Yeah, amene ndithu ndi Meg Switch mmodzi mwa oyimba omwe ndithu alipo leronso tsiku lero performing today. Ndi tsiku lapiteko patali kwambiri. 2 on the go munamvako akukamba zinthu zambirimbiri. Tidankhulana ndi chair wa committee imeneyi yemwenso anafotokoza kunena kuti tidayamba pakale komanso udala chinyamata. DG so anafotokozapo, the director general himself anafotokozapo kuti tidakhulupirira chinyamata ngati untabwerani kuno. Achinyamata walipo pano. Mmodzi mwa iwo is one of the producers of Ulimba Usovenge amene ndi D-Mind Universe presenter and producer. Atabwera pafupi kuti mwina ndicheze naye ndimve kuti iye tsiku la lero kwambiri likutanthauza zotani. Ye mata. Musangalala. Kwambira se kwambiri. Ndilugona zwa. Serious? Ndathokoza. Osari muzingo yamike kanema atu. Yamike 40 by yako ija. Buzwa gari. Turn it up when yake supajadiru. Koma paja munambisa ndino. Mwina ka background vangona and hangoziwa kuna the first guy who did that program was you. Yes. But then timakatu ukankha china turn it up waja ukankha china Ulimba. China Usovenge timakhandi tutu kuchita zimenezi. Umamva banja say being one of the pioneers MBC 2 on the go. I'm going down the history book of MBC. You know, it's amazing. It's amazing. 20 years from now, I mean, I'll be looking back and be like, okay, I was one of the first people who started this thing. So it's very amazing, man. Ukakhala, what's the best moment of you figure 2 years down the line? I presented, I produced this program, I did this, and the cinema you are.
Ah, wow. Every day for me is so important. Every day to me is so amazing. I think. So boy, le 4 man, 21st November 2024, MBC2 on the go. Ikuloncha, catch my live performance, also Pwekesi. MBC2 on the go, fire. MBC2. Napota wana maso saweda, koma wakumbukila suwena. Mesa unkacheza nitoweda, naenda mulinka kale adobweda. Mwana ndadadde yake ukaipa samuru pa 21 November ku MBC2 ene dukuru ya zodo wina amene akapezeka mene kuwagwanzeka sikasizogona lo mene kuti ukaipa sakuti bu Sika basi nisika pompo, nane ndikulowela chakwano. What's popping, fam? This is D-Mind Universe, the entertainment analyst, a producer for Usovenge and Ulimba on MBC2 on the go. And I am so excited to let you know MBC2 on the go is getting launched on the 21st of November 2024. We promise to give you more exclusive content. And thank you for always sticking with us. Keep on keeping it. MBC2 on the go, the only station which is hip, versatile, and dynamic. MBC2 on the go. Hi, my name is Sife. Be on the lookout for MBC2 on the go launch. Vibes with Drew-Jess. Yeah. Drew, mwana wa Jess. We are launching MBC2 on the go officially. Pamene papa 21 of November 2024. MBC2. Kumene kukuza kala achina inendi hii. Mfana wangu sanje live wade. Osaiwala. Kuno kwa chema iwe uli uli. Ina uli uli. Ina uli ya Drew Samadi Jonjo. Watch it. Komansa. Sife Malawi, make switch. Turn up that speaker, make you a fika. Alikonkoso. But Ntwani, you know what one. Sarara. To on the go. To Sport Live right here on MBC2 on the go, the only station that is hip, versatile, and of course we are dynamic. My name is Session Pomlo Wonka Chirwa. I'm a guy you can proudly call the Nyambaro that does make other Nyambaros to bow down. Easy. timakhalanso ndi nthawi yonena kuti tiyawunikira chinyamata kunena kuti iyayi suicide is not a solution tili ndi ngati ngamo the truth
kuti anthu adzidziwa chilungamo chenicheni cha moyo uno. So tili ndi zambiri, ndipo tsiku la lero pamene tikupasidwa nguvu, tikupasidwa mphamvu, ndi tsiku la mtengo wapatali kwambiri. Unakambapo mapoint angapo ofunikira kwambiri. Kumano ukayang'ana pamene mwachokera kufika pano 2 on the go kupita tsogolo kuoneka lota. Tsogolo ndilowala. Amwene tsogolo ndilowala. Chifukwa ndakamba kale kunena kuti ngati zinthu zimachitika nguvu tisadapasidwe kwenikweni. Nanga kupitako, tupitako kukhala motani. Ndiye kuti sopano kukhala kuipasa moto kwenikweni. Ndiye kuti sopano ngati tinali pa hip pokhapo. Apa sopano ndi kuti tikupita kwina kusopano dynamic versatile aonekera. Chifukwa mwina zimene taonesano ndi hip yokhaya. Kwatsala sopano dynamic ndi versatility. Pamudzi pano pakuchitika zambiri. Meya wa mzinda wa Lilongwe wafika pamudzi pano, komanso takamba kuti the vice president yemwe ndi guest of honor akhala kufika nthawi ina iliyonse. Apa ndikucheza ndi Paul Muloka yemwe amangoti Mr. Sesho modzinyadira amatero. Ndi nthawi ina iliyonse the vice president Dr. Michael Biswick akhale akufika pamalo ano. Pali zambiri zimene zikuchitika, pakhale mwambo odula ribbon komanso kutsekulira TV imeneyi MBC2 on the go, imene ili pa position 5 according to my statistics. Amatuuza choncho pano pakutheka tasunthanso mwina fapa zambiri zimene zikuchitika. Komano Muloka ndikudziwa kuti pali zambiri. Uli mango zati ndi ati uli pati wabisala pati? Man, siungabisale. Mwambo ngati umene siungabisale, kuli kuthamanga tione kuti apa zuyenda bwanji. Akuluakulu wakamba kale kuti pano pakubwera vice president Dr. Michael Biswick akhalali panopa. Ndi yesa ndithu kulongosola ziwiri zitatu kuti china chilichonse ndithu chikhale chikutheka. Ukudziwa kunena kuti mwambo ngati umenewu ndi ofunikira kwambiri makamaka tikakamba pa ntchito zimene zimachitika kuno ku MBC2 on the go. Akambapo ndithu kunena ndi zinthu zambiri zimene MBC2 on the go imatipasa. Tili ma programs amene ndithu amakhala akukamba ndi moyo. Pali Chinwag ndi program imene ndithu achinyamata amakhala akukambirana zinthu zokhudza moyo wawo. Let's Talk Magai ndi program imene ndithu achinyamata amakhala akukambirana kuti zinthu zimene zimakhudza angathane nazo bwanji, nkhani zokhudzana ndi maubwenzi. Ambiri ndithu amavutika kwambiri kuti kodi maubwenzi akhale nawo motani. Ndi nkhani zimene timakhala nazo pano pa 2 on the go zochuluka kwambiri. Ndi tsiku la mtengo wapatali zambiri zikuchitika pamudzi pano. Emmanuel. Ine nakupatsa mpata kuti utero kuti uthe kufotokoza sowekha aonese somene umagwira. Microphone wagwira kuchokera dzulo. Anthu nkhani akhala kutsatira bwino lomwe. Tathokoza kwambiri Muloka. Tathokoza Emmanuel. All the best. Ndithabele Mr. Sesho komapo saidwa patikhale tikucheza ndi akuluakulu kuchokera ku Sports Council. Patuze uleta kuti kodi iwo atigwire bwanji ntchito. Ifa tikukamba ku TV cholinga chake ndi sports, entertainment ndi zambiri zonse zimene zimakhudza umoyo wa chinyamata. Ndikulandireni Dr. Ndathokoza kwambiri. Dzina lija ngwakumbutsa amene akutionera ndi amene akutimvera pakadali pano. Ndine Henry Kamata, Chief Executive wa Malawi National Council of Sports. Anthu amafunsa akuti Sports Council ikhalako tati ikhalako abwera. Ifoti tukamba za sports ndi entertainment. Sports iyo akwena akuluakulu ake kubwerako. Tsiku la lero kapena kuti inu ulendo pamene tauyamba pano pita chitsogolo tigwire bwanji ntchito ndi 2 on the go. Poyambira ndinene kuti ife ngati Malawi National Council of Sports kuimira onse azamasewero muno Malawi ndife okondwa chifukwa cha MBC on the go. Chifukwa ndi platform imene yotino ifeyo tikhala ndi mwayi waukulu tionetsere masewero osiyana-siyana. Anthu adziwe amadziwa za mpira wa miyendo, football, netball, koma anthu handball saidziwa. Football saidziwa. Anthu aone zimene zizi ndife osangalala kwambiri. Achina volleyball ndazi zake ndi zina zote. Zonsezo. Tikambakamba za sports mwakambako masewero osiyana-siyana, handball zotero. Mwina machitidwe ake tufuna kuti zimene zikhalanso live pa TV. Mwina maganizo anu ndi amene kapena kuyankhula kwanu ndikumene mafuna mutsimikize motero. Zonadi tufuna Amalawi aonere zinthu zoti munthu azambiri saonera. So kwakangati mipikisano kandi ya netball, ya volleyball, ya basketball, handball, zothamanga, athletics zimene aziziona live. Mmene amaonera zakunja live aziziona so live pa MBC on the go. Mwina ndinokondwa motani pamudzi pano mwambo uno mmene mwafika pamudzi pano? Mwambo uwu ndiofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi. Makamaka kwa ife amene tili mgawo la masewero. Ndiofunikira
mbiri ni mwambo wa pamwamba ndipo ukupereka chiyembekezo chachikulu kuti tikhala ndi danga, tikhala ndi mpata, tikhala ndi mwayi woti tionetsere luso losiyana-siyana muno Malawi kumbali ya masewero. Ndithu yakamata ndauthokozani kwambiri mwina pali ziwiri zitatu zoti nanunso mulandirenso anthu ena ziko kwambiri ndathokoza ndithu amene ndithu ndi Mr. Kamata, Chief Executive Officer wa Sports Council. Tikangokoma za masewero ku Malawi kuno masewero alipo ambiri, anthu amangodziwa about netball, football ndi zimene mazikamba kwambiri zimenezo. Posachedwa apa tukhulupira kuti mwaonako masewero ochuluka kwambiri, komanso ife nkhonya takhala tikuonetsa pompa pa 2 on the go ndi masewero osiyana-siyana amene ndithu takhala tikuonera pa 2 on the go. Tingopita kaye paka break pang'ono kenako tibwerenso kuti tipitirize macheza athu kukupatsirani mwambo umene wa launch ya MBC2 on the go. Kanbo mwepo. Vibes with Drew Brigadier General Mandara Baguza Bachelor or Kwatila Drew mwana wa Jess Wafikanso Pompano. We are launching MBC2 on the go officially. Pamene papa 21 of November 2024. MBC2 Kumene kukuza kala achina in the heat. Pana wangu sanje live wade osaiwala kuno kwa chema iwe uli ina uli ina uli ya Drew Samadi Jonjo watch it answer kumalodo Sife Malawi make switch turn up that speaker make you wafika alikonkoso pa 21 you know what one to on the go. Hello, ladies and gentlemen. This is Emmanuel Chikonso, producer and presenter. The truth. Program imako. On 21st November, history in making. We are launching MBC on the go. One of the biggest TV on the land. We are hip, versatile, and dynamic. Tukunena kuti moto unandi pa 21st November pano. Keep it locked. What's popping, farm? This is D-Mind Universe, the entertainment analyst, a producer for Usovenge and Ulimba on MBC2 on the go. And I am so excited to let you know MBC2 on the go is getting launched on the 21st of November 2024. We promise to give you more exclusive content. And thank you for always sticking with us. Keep on keeping it. MBC2 on the go. The only station which is hip, versatile, and dynamic. MBC. Le 4 men, 21st November 2024, MBC2 on the go. Ikuloncha, catch my live performance also pwekesa. MBC2 on the go, fire. MBC2. Inapotaona maso za weda, koma wakumbukila suweda. Mesa ukacheza ndito weda, naenda mulinga kale ya dobweda. Mwana ndada yake ukaipasa moto pa 21 November ku MBC2 ene dukhulupira zoti wina ese amene akapezeka amene wakwanzeka chifukwa sizogona lero amene kuti ukaipasa kuti for MBC2 on the go launch. Vibes with Drew Brigadier General Mandara Baguza Bachelor or Kwatila Drew mwana wa Jess Wafikanso Pompano. We are launching MBC2 on the go officially. Pamene papa 21 of November 2024. Kumene
kumeneku kuzakhala achina ine ndi hi mfana wakusanje live wade osaiwala kuno kwa chema iwe uli ina ulia Drew Samadi Joncho watch it kumalodo Sife Malawi make switch turn up that speaker make you afika ali konkoso pa 21 you know what gwan sarara to on the go. To Sport Live right here on MBC2 on the go, the only station that is hip, versatile, and of course we are dynamic. My name is Session Pomlo Wonka Chirwa. I'm a guy you can proudly be Nyambaro that does make other Nyambaros to bow down. Easy. This is minute wa MBC2 on the go. Ndetu kamba kunena kuti station imene hii tikulauncha pa 21 pano 21 November. Ndiye kuti tikukhazikisa 2 on the go talala inu izi ndizokoma ndipo ife tabwera udzakhala kukupatsirani zokoma zokha kamba pakunena Manchester United aionesa imfwimbi idomwedomwe komanso imbingo. Check out. Here, and here's a quick one. When is the official launch of MBC2 on the go? Is it A, November 21, 2024? Is it B, 21 November 2024? Is it C, Thursday, 21 November 2024? Or is it D, 21st November 2024? And in case you haven't guessed it right, it's the 21st of November 2024, and we are going big because we're getting better. It's going to be amazing, and most of all, it's going to be epic. You cannot miss it. Vibes with Drew. Yeah. Brigadier General Mandara Baguza Bachala Okwatira. Drew mwana wa Jess. Wafikanso pompano. Akhale ndithu ali pompano nthawi ina iliyonse posachedwa apa akhale ndithu akufika pa malo ano ndiye mlendo olemekezeka tikucheza ndi anthu osiyanasiyana omwe bwera pamodzi pano tachezako ndi mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation George Kasakula tachezako ndi Atakonda Jumbe omwe ndi chairperson wa committee yomwe ikuyendetsa mwambo umenewu panonso ticheza ndi ena tifatika kamba za chinyamata tukamba za Malawi 2063 ndi amene amayendetsa ndithu Malawi 2063 ndi NPC azathu a NPC amenewa National Planning Commission Atom Kanje tinawo pompano Atom Kanje madzuka tadzuka inuyo tadzukanso zoma kwambiri ndithu ndinoda kuti tili libodzi pano tsiku la lero ndodala ndipo ife tipange congratulate MBC kuti ndithu Malawi ndi dziko limene anthu ambiri ndachinyamata ndi tikamapanga chinazuka chitukuko chilonse zikunda achinyamata zayika patsogolo ndife ndokondwa andipange congratulate director general MBC komanso team yonse for panga launch MBC2 on the go Malawi 2063 monga manena ndi achinyamata timati it's a youth centric vision so nza kuti tikamati 2063 ambiri amene adakhale patsogolo kunesa masomphenya amakwanitsidwa ndi achinyamata ndi ifeyo timatikuyangana platform imene ife titayigwisa ntchito kwambiri kunesa kuti achinyamata akhale engaged akhale patsogolo maganizo awo komanso kunesa kuti even zimene akuchita zikhale zonesa kuti dziko la Malawi litukuke likhale dziko lotukuka pachuma komanso lozidalira pachuma komena aliyense mama kakuyangana zofuna za anyamata. Okay, tikamakamba za achinyamata mwina ena amati ine ndakula kapena pofika 2013 kudzakhala kulibe kodi focus ingokhala achinyamata okhawa kapena awa apanga bwanji support generation ya achinyamata imene mukuti ndimene ikukankha kwambiri Malawi 2063 masomphenya ndi aliyense chifukwa ngakhale amene amanena kuti ya isitizafikako amene ankaganiza kuti mine tikulandira ufulu wa 1964 amene ankaganiza kuti Malawi ena azakhalipo ndi andani anakhala kuti 1964 timapanga launch Malawi 2024 bwezana kuti nasinzakhalapo koma ndangati analipo ndiye tizakhalapo ndithu koma in case amene agonse zakhalapo Malawi 2063 agawidwa magawo osiyanasiyana magawo 10 so panopa tikupanga implement imene tinati Malawi 2063 first 10-year implementation plan up to 2030 10 ifeyo amene tili ma office pano tikugwira choti tipange push 2030 yo zapeka wandu kwa another generation 2040 another generation pakati kwanisa zaka 43 sizambiri anizochepa ndipo ambiri mwa ife zakhala tilipo kwanisa masomphenya amene ine Atom Kanje ndakuthokozani kwambiri mwina
kufunenso ni kuti pomba nkota muzonse mwambo wakhala otani ndithu pamodzi pano pafikanso akuluakulu wena ndipo nduna yazofalitsa nkhani ndi yomwe ikufika pamalo ano ikulandiridwa ndi alendo omwe afika pano pala akuluakulu the DG himself mayor amzinda uno komanso akuluakulu a Malawi Broadcasting Corporation ali nawo pano mwadzuka bwanji tadzuka kaini lero ndi tsiku lotani ku mtundu wa Malawi lero ndi tsiku la mtengo patali makamaka kuti kwabadwaso mwana wina tumene kuti MBC2 TV imene kwambiri audience yake achinyamata amene amakonda masewero osiyanasiyana dziko muno ndi dziko lonse lapansiri akhala kumaonera channel chimenechi ndiye tayitanidwa ngati company ya Salima Sugar chifukwa palikali ubale pakati pa company ndi MBC2 palikali pa promotion activities brand yathu ya sugar kuti adzilengezedwa pa channel chimenechi makamaka achinyamata athu aziwe zoti kuli sugar wash Malawi amene kuti azigula namugwiritsa ntchito ndotsekepera paja ndokoma kwambiri anyamata samakonda kwambiri zoteroso dzina lija ine ndi Wester Peter Kosam ya Kosam ndakuthokozani kwambiri mukhale ndi tsiku lopambana all the best pamene tikuloncha 2 on the go ndithu amene ndi mkulu wa Salima Sugar modzi mwa akuluakulu a Salima Sugar Wester Kosam kukumveka ndithu kulira galimoto za wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino soniza kuti nthawi inaliyonse akhale akufika pamudzi pano kulowa pa gate kwa amene mukutimvera pa radio 2 mudzi uno wapangidwa mopamwamba kwambiri wakongoletsedwa mopamwamba kwambiri kapeti zofira zimene ndithu zili pa mudzi uno komanso pakadali pano galimoto zimene zili pa mdipiti umene watenga the vice president zikulowa pa gate la area 4 studios mu mzinda wa Lilongwe ndi Chilambula road kuseli kwa road traffic mukatero ndi kuti mwafika ku MBC TV 2 on the go tikunena kuti posachedwa apa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Biswick Michael Usi akhale akufika pamudzi pano akafika chimene chichitike nchoti alandiridwa ndi akuluakulu komanso nduna yazofalitsa nkhani yomwe ili pamudzi uno kotero adzafotokozeredwa pang'ono zokhudzana ndi mudzi uno kenako adzadula ribbon kutsogolera kusonyeza kuti kutsegulira 2 on the go ndi TV ya chinyamata 2 years now kuyamba 2022 kufika pano officially tsopano tukamba kuti tukuyamba kumakamaka kukhazikitsa koma kuyamba inali 2022 sidamba ngati idea maganizo chabe papepala lero ndizi zikuchitika ndiye akafika pamudzi pano akutsika tukuona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi kutsika mgalimoto zake kulandiridwa ndi nduna yazofalitsa nkhani Moses Konkuyu komanso akuluakulu wena MBC omwe ali pano kuphatikizapo the DG omwe ali panonso komanso chair amene ndi regional controller wa Malawi Broadcasting Corporation chigawo chapakati amene ndi atakondwa Jumbe omwenso ali modzi yemwe wayendetsa mwambo umenewu kukhazikitsa mwambo umenewu ndi mwambo wapa mwamba kwambiri mwambo wokondweretsa chimwemwe chokha chomwe chikuoneka pamudzi uno ku area 4 studios mmene makambira muja kuti akafika pano apangidwa brief kenako dula ribbon pali mwambo wopatsa chidwi kwambiri amene mukutimvera kutitsatira pa radio 2 FM wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kudula ndithu ribbon pamodzi ndi mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation komanso board chair Kashipap ndipo zachitika adula ribbon pamodzi pano kuomba mmanja kusonyeza kuti AI afika pamudzi uno mwambo wopatsa chidwi kwambiri ndi mwambo umene anthu akhala kuyembekezera kwa nthawi yayitali mmene makambira muja ndiye kuti akulowa mnyumba imene muli ma studios 2 on the go kuti akatsekule tsekula ndithu kuti kusonyeza kuti akhazikitsa tsopano 2 on the go manja mukumvamo kwa amene mukutitsatira pa radio ndiye kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa watsekulira 2 on the go ndi mwambo wopatsa chidwi kwambiri mwambo umene anthu akhala akuyembekezera chochitika pano nchoti akulowa mchipinda chimene kumachitikira zonse tikati kulutsa mawu 2 on the go ndi kumene ndithu afika akafika kumeneku alandiridwe ndi akuluakulu oyendetsa mwambo umenewu MBC
2 on the go. Where we are now is the nerve center of the project. The one who started it from scratch in terms of engineering is Engineer Rafael Kasawala. He's control of engineering and ITC at MPC. So I'll ask him to explain to you the workflow of what happens here before you are taken inside for a 1-minute interview. Thank you. Raf. Thank you, Your Honor. Welcome to MPC2 on the go. Where you are here, it's the FCC where we control all the programs that we have prepared for the audience for that particular day. So I will take you through the workflow that happens here in the FCC. So we have designed in such a way that we provide the audience the up-to-date in line with the social interaction that the youth are up-to-date. So we deployed the design to match with the softwares that are currently on the market. So the equipment that you see here is based on software operations. Everything is based on software. So I'll take you to the units that we have. So we have the first unit, is the server and the feed that receive external sources. So that's the unit. The second workstation, it's where we have to control the quality. When the sources come, we control the quality. We check if everything is okay. For example, what you're seeing here, it's the match which is happening outside, so we have to make sure that it conforms with the standard. So that's the job of this workstation. Then from there, we have our our hub. So this unit is the one that takes everything that we have here. So we have the playout, which plays the programs that they have prepared for that particular day, and it goes into the hub. We also have the studio, which has the live production. It also comes into the hub. Then we have the master playout. So the master playout is according to the schedule of that particular day. So they align all the programs for that particular day, and it's automated. And it can also be operated whilst you're at home. You can also assist the operator if he has problems. Whilst you're at home, you are able to interact and go into the computer and assist him to play out if there are some changes. So this is how we have done the playout system. So this one is the one that interfaces with the audience out. So when he plays out the programs, they go out to our platforms on the MDBNL, on the DSTV. It's done from this computer. And one thing that we designed in such a way that each workstation is a standalone. So what I mean is it's in a redundant format. When you look at this workstation, if there's a problem with it, you can transfer everything to the other workstation. So they work in a standalone. So you don't have to bother whether you have a breakdown with one machine. The other machine can go into the server, get the programs, and play. At the same time, you are on air. So that's the beauty of this. Then we have this workstation. This workstation, it acts as a CG. We call it a CG. So all the titles, all the scrolls, if it's a live event, you want to interact with the audience, you inform the audience that the next program coming is this program, or Get Up and Go. You design it here, then you post it here. This workstation is now the one that interacts with the social platform. YouTube, WhatsApp, also the Facebook. So all the programs that goes on Facebook are controlled on this workstation. Then we have the master studio control. So all the programs that are happening in the studio and the virtual platform that interacts with the studio, it's this workstation. The beauty of this workstation is that it gives you the
the freedom to choose whatever you want to do. You can interact with your audience out. You can also change the visual setup. So when you go in the studio, they will have interview with you, but what you physically see in the studio, it will be different from what the people out there will see. So the softwares that you have done, they will do that magic, and depending on what the producer wants, it will give a better color to the audience. So that's how this workstation does. So the other thing that we have done through management, we have employed young talent. So we are exploiting young talent. All you see here are young talent. Everyone that you see manning this, our old guards we can't. So this is the young talent that is managing. That's the beauty. And that's the idea that the MBC wants to promote the talent of the youth. I thank you. Now I'll take you to the studios where you have the interviews so that you have a feel of the studios. Pakadali pano ndikuti Vice President alowa mkatimu, akalowa mkatimu acheze ndi Sheila Kasambiza, mmodzi mwa ulutsi komanso akonza ma program ku 2 on the go. Tukamba kuti ndi achinyamata, it's hip, versatile and dynamic. Pakadali pano chochitika nchoti akulowa mkatimu, tsopano akakhala mkatimu akhale cheza ndi Sheila Kasambiza kuti angochita appreciate kuona kuti kodi zimachitika motani. Zomwe afotokozeredwa pano ifa kamba kuti zimene angaone mkatimu si zimene aone kunja kuno, ndi zosiyana. Zimene anthu muone kunjaku ndi zimene wakuona mkatimu zosiyana. Tsopano tipereke nthawi kwa anthu omwe ali mkatimu kuti akwanitse kucheza ndi the Vice President. Is a new age. The youth deserve a wider range of choices, especially sports. The Central Region followed the round robin kind of format, where they were playing like a league. And entertainment programming. That's so real. I'm talking rock. We love the vibes. 2 on the Go is the real deal to fill the holes and give you a platter of taste. Get for a pop-up of our new side of life, the On the Go side. Get up and go. Your mornings are about to get lit. Get up and go. On MBC 2 on the Go. Chinwag. I've heard so many people saying, oh, mental health ndi vuto lalikulu kumalawi kuno. So it's like they're saying mental health yondimene ali matenda, which is not true. Vibes. Yo, what's up, Malawi? Yes, TikTok creators, be ready. We are here for you. We are here for you. Kupitirira ndithu ndi program yathu ya MBC2 on the Go launch lero ndithu pa 21 November 2024. Ine ndi Sheila Kasambiza ndipo mu studio muno ndithu ndi mlendo amene Right Honorable Dr. Michael Usi omwe sakutsegulira ndithu kanema ameneyu. Takulandirani. Chabwino mukutsegulira kanema ameneyu wa MBC2 on the Go komanso mumatsatira za luso. Tatifotokozeni ndi manga yanu ndiyotani pomwe TV station imene yatsegulidwa mtsiku la lero. Ndine kuti tiyambirira chitokozo kwambiri kuti chitukuko chimene chafika. Tikuti chitukuko chifukwa chonena kuti chikuyang'ana munthu, chitukuko chilichonse chimayang'ana munthu. Ndi MBC2 the Go ndionena kuti ikuyang'ana kwambiri achinyamata. Tsopano anyamata ndi injini ya chitukuko cha dziko. Komanso kuti akhale oyenerera pa chitukuko cha dziko ayeneranso adziwe kunena kuti chikuchitika ndi chani, chifukwa tili pa dziko pamene pali nkhani zosiyanasiyana zonama zoona, ndi anyamata amathamanga kwambiri kudziwa kuti ichi chona ichi chonama. Ndiye ponena kuti zikomo pa chitukuko chimenechi anyamatanso adziwe kunena kuti ali ntchito yayikulu yofuna kuwauza Malawi kuti izi ndi zonama izi ndi zoona, chifukwa pano apasidwa platform
imene angathe kuluza dziko zoona. Komanso munthu kuti akhale oyenerera kapena ready kuthandiza kutukula dziko lake, mutu mukhale kuti muli bwino. Tsopano mmene ndamvera station inoyo izipereka kwambiri entertainment imenenso ndi mankhwala a mutu, kunena kuti ngati uli maganizo ena chewa pinjika ukamamvera nyimbo kapena usangalasa, mtima wako umakhala pansi andi maganizo amakhala abwino. Chabwino TV imene ndithu yatsegulidwa momwe wafotokozeranso ndithu kuti zithandizira kupititsa patsogolo luso, komanso ndithu tikaona vision 2063 yomwe ikutiuza ya Malawi yomwe tikufotokozeranso kunena kuti achinyamata afunika akhale patsogolo. Kodi bwina achinyamata tingayambire pati? Choyambirira usanachita china chilichonse uyenera udziwe kunena kuti ndifuna ndipindule chani. Tsopano achinyamata asangokhala achinyamata pa zaka, kumakhalinso achinyamata pakuganiza. Chifukwa zimatheka kukhala nyamata pa zaka kuganiza nkhalamba ndiye sizigwira. Ndiyo kofunika kuti anyamata adziwe kuti ndi anyamata pa zaka, anyamata poganiza. Komanso aziona kuti maiko anzawo pachizungu models of excellence akutani. Dziko lathu likufuna kuti titukuke. Tikuyang'ana za tourism, agriculture, zambirimbiri. Kaya kupeka nyimbo zikuthandiza anthu bwanji. Komanso kumamvesesa kunena kuti pachizungu timati preferred future. Tikufuna tikhale pati kuti tikafikepo ma step yake ndi otani. Ndi achinyamata ma program ena azichita, nyimbo zimene azika zizikhala zomanga kuti anthu azikwera ma step amene ajawo kupita pamene dziko likufuna kupita. Osangochita zinthu mwachisawawa, mwachisanzo kukacha. Kumadziwa kuti imene kwachamu kuyambira 8 koloko kafika 5 koloko ndipanga ichi ndipanga ichi ndipanga ichi ndipanga ichi. Kodi ichi kuthandiza dziko langa ndi Malawi 2063 zikuthandizana bwanji? Time management anyamata adzidziwa. Pana anyamata ambiri ukumana nawo upita kuti ndingoyenda, andingoyenda alibe paliponse atha kubwerera. Menda khala nena kuti asakhale anyamata pa zaka zokha komanso pa maganizo. Chabwino ndathokoza kwambiri Right Honorable Dr. Michael usifa cha nthawi yanu komanso kutiyendera kuma studio zathu. Amene ndithu anali mlendo wathu olemekezeka Dr. Michael Usi kutifotokozera ndithu kuti wachinyamata asangokhala wachinyamata mu zaka zokha komanso mutu tapangani zodziwika ngati wachinyamata. Kupitirani ndi program yathu ya launch tikhalenso ndithu tikupitiriza tione kuti panjapo pakuchitika zoutani. Ine ndi Shira Kasambiza, MBC2 on the go yabwera ndithu. Eneyo Sheila Kasambiza kucheza ndi the Vice President Right Honorable Dr. Bizwick Michael Usi. Chimene chikuchitika nchoti mene achezera mkatimu amangofuna ngoona kuti kodi zimakhala motani. We are live koma zonsezo zimachitika live. Akachoka mmenemu ndiye kuti apitirize kuyendera malo ano kena kukupita kumene kukuchitikira mwambo umenewu. Mwambo wapo mwamba kwambiri MBC2 on the go launch yapa mwamba tsiku lotsaiwalika 21 November sidzaiwala mpaka na kale mbiri mabuku alemba. So pakadali pano ndipoti akupita kumalo kumene ndithu MBC magwirira ntchito ndi malo osiyana kuli ma segment angapo chifukwa enanso MBC newsroom amakhala kuti naonso akugwira ntchito komwe kuno. Ndi nzambiri zimene zimakhala zikuchitika. Akufika ano tsopano ku maofesi athu on the go kumene anyamata amakhala akugwirira ntchito. Akugwirira ntchito. Cholinga cha MBC2 on the go ndi achinyamata, sports and entertainment. Chimene tinaganiza chonena kuti tisachite contaminate ndi ife akale. Ndiye we started from scratch umachita employ achinyamata kuti namene akhale pa ma producer ma presenters. So posafuna kuti akhale ndi ena simafuna kuti za ku 1 zibwere ku 2. Tenena kuti awawa tapezere malo aokha. Ndiye muno mmene amakhala amakambirana ma ideas kumachita ma program apita kunja ukachambula pano maika pa television. Amatsogolera ndi Andrew Chikusa ndiye ndimpatsire kuti atiuze kuti chimachitika nchani kuno. Takulandirani Right Honorable. Tiyambire apa pamene mukuona apo. Mwina anthu atha kuona ngati tangokandakanda. Koma this means a lot to us. This is what
munatiuza kuti tiyambise zinthuzi. So this represents the opening of the door. So if the two you see here, and there is a door there, so this door is being opened. Ichichi achinyamata takhala pasatanena kuti chikhale chonchi chifukwa chili ndi nzeru zambiri osati chingotsekedwa yayi koma nzeru zoti zitha kupita kosiyanasiyana. Ndiye muno ndi mmene mumachitikira zinthu zambiri. Tinayamba ndi 2 hours mamawa, kenako tinapita 4 hours. Pano tikunena pano sititsekanso station. We go throughout 24 hours. And achinyamata ake ndi amene wamene ndithu akubweretsa nzeru zosiyanasiyana. In fact, we don't force them. They decide, they discuss, nde amangotuza kuti nthawi zina tikanena fe kuti ziyende chonchi amatuzo ti yayi. So zimene tikufuna if it's not this direction, wanji tilowe direction iyi. And that's what you see happening. And today you're going to witness maybe one of the best creative ideas made by these young ones. Thank you. Hai kungoti ndimanga ndikofunika kunena kuti pamene mumakambirana the youth achinyamata kumawerenga. Kuwerenga ndikofunika because mumadziwa kuti kodi tikuchitika ndi chani pa dziko pano, dziko lapansi, because we are in a global village. So you find that kumalawi kuno you think you are progressive, kumano ena kamamuno nkumati sono awawa zimene akuchitazi akuziwa kuti ku Tanzania kapena dziko lakuti anadusapo. So it's good kuti kumawerenga kumaso kumaonesa kuti muzitola information, muzikhala very curious to understand kuti ndi subject iyi. You dive deep kuti muidziwe ukamakamba nkhani mino yoyo anthu adziwa kuti akulankhula yali ndi authority. Ndiye do read, ask. Although tikunena kuti anyamata ukhauka, but still you lean on the ankhalakale kuti azikuuzani. So kuti unyamata watheramo tuonse ulimo wina izikumbukambiri. Yeah, amene ndi the Vice President, Right Honorable Dr. Biswick Michael Usi kufotokozapo ndithu kuwauza anyamata awiri atatu kuti yayi zofunikira kuti kumawerenga kukhala ndi kuthekera kuonena kuti azitha kudziwa zinthu kuti zinthu ndithu zikuyenda motani zimafunikira zitatero. Nde zikuchitika pamalo pano choti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wapempha kuti atenge chithunzi ndi achinyamata omwe amagwira ntchito kuno. Inenso mwina nkuima chapompo chifukwa nenso ndi wako nkuno ndena kumadabwa kuti ya chithunzi mkuluyo kodi akutani ya inanenso ndi wa mudzi omwe uno. Kwa amene mukutimvera pa Radio 2 tukamba kuti pamalo ano tsopano chotika nchoti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Biswick Usi nda amene ndithu tsopano akutenga chithunzi ndi anyamata apamudzi pano. Akatuluka pano ndiye kuti akupita tsopano kumwambo makamaka kumene kukachitikire mwambo onse kunja kwa nyumba ino kumene ndithu kuli makiya akonza malo paderadera kuti kumene kuchitikire zonse. Tikamakamba kuti MBC2 on the go is hip, versatile and dynamic. Ndi zimene zalangizapo ziwiri zitatu kuti tiyeni tidziwerenga achinyamata tikakhala nkumatsatiraso zinthu kuti kodi kunja kuchitika zotani osati madzatutumuka munthu kuti kodi kunja kuchitika zotere uli wekha mchipinda basi wazitsekera introvert iyayi siziyenera kutero ndithu komano kumatsatira kodi kunja kuswanzathu akuchita motani. Nde pano ndipoti mene atsekulira pano tsopano timve kuti kumene ku mwambo ukhale ukuyenda motani. Akafika akakhala pansi akalandiridwa kumene kumsanja imene yakonzedwa mwapadera ndiye kuti timva nyimbo ya mtundu wathu kusonyeza kuti zonse zikhale zikuyamba bwino lomwe. Mene nanenera kuti ina iliyonse timva nyimbo ya mtundu wathu
posachedwa pa timve nyimbo ya mtundu wathu. Your Honor, our Vice President, Right Honorable Dr. Michael Biswick Usi, and all distinguished guests, let us bow down and pray. Our dear Heavenly Father, we come to you this morning. We thank you for this beautiful day and this beautiful moment that you've prepared for us. Thank you for you have achieved our plans for launching this TV station. We ask for your guidance. We ask for your wisdom. In every work that we are doing here, your name should be glorified. Bless every one of us. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
Come on, come on, come on, come on. Two on the go. MBC2. Get ready to experience the best of youth entertainment. MBC TV2, the ultimate destination for young and young at heart. Hi, my name is Sheila Kasambiza, and I'm the producer and presenter of Youth and Politics Malawi Vision 2063 is Youth Center. Style and fashion. Even on a high horse in the list. Sports and gaming and many more. Conquerors Fit pano pakanema wa MBC2 on the go. Ine ndipo mlowoka. Timayankhula ndi anthu amene anakhalapo ndithu pa mavuto adakumanapo nazo koma adagonjesa. That's why timayitchula kuti Conquerors Fit. Join the movement. Tune in to MBC TV2 for non-stop entertainment 24/7. MBC TV2, where youth and culture meets entertainment. In a jet. Vibes. Dzina langa ndine Christina. Koma lo jet mukulidziwa. MBC TV2, hip, versatile and dynamic. MBC and all the board members of MBC here present. Dr. Lucky Sikwese, Secretary, to the Vice President and all senior government officials here present. Mr. George Kasagula, Director General of Malawi Broadcasting Corporation. Your Worship, Councillor Esther Amina Sagawa, Mayor of Lilongwe City. Ms. Takundra Jumbe, Chairperson of the MBC2 On The Go project and organizing committee of this launch, and all the organizing members here present. All the staff of the Malawi Broadcasting Corporation here present, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, we are thrilled to be here for the launch of this hip, versatile, and dynamic platform. This is not just a TV station, but it is a movement. Absolutely, Ray. MBC2 On The Go is committed to nurturing and promoting the talent Malawi has to offer. We believe in giving a platform to our local artists to give them an audience where they can express themselves and get better. By providing exposure and opportunities, we are not just entertaining our viewers, but also we are empowering a new generation of artists. We are creating a space where creativity thrives and dreams take flight. And let's not forget the impact on our economy. By supporting local talent, we are not only supporting them, but we're also contributing to the growth of our creative industries and boosting our economy. Exactly. As I said, MBC2 On The Go is more than just a television channel. It is a movement that celebrates Malawian culture and talent. We are proud to be part of this dynamic journey and can't wait to see what the future holds. Talking about talent, ladies and gentlemen, welcome on stage Shano Index and Bambo Bunny. Shano Index and Bambo Bunny, this is a father and son performing here, and all they are youthful from the northern part of Malawi, which is Mzuzu. Beautiful. A land of applause, please.
But what da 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 dan? You ready now? Shana me them Mr. Oldies on this. Fana wa get we woolly woolly. Nanga wa uptown woolly woolly. Mesa uma feel a vibe woolly kuti. Kuno kwa my way woolly woolly. Ima woolly woolly. Shaka to me down get down. Ima woolly woolly. Shaka to me down up. Ima woolly woolly. Shaka to me down get down. Woolly woolly. Shaka to me down get down. Fana wa get when I'm on the pass a vibe. Kumu pass a plan. I'm a Caroline. Sapege sa move. I'm a sunga time. Dipangise show. Mwina tiku pass a plan. The ambulance has been tenga to a muku fila wanchi. Dilande bang bezingwangwa mukuta. Kawale tufa muku fila wanchi. Katoto shimalilo inumuli pati pati. Fana wa kete we uli uli. Nanga wa uptown uli uli. Mesa uma fila vibe uli kuti. Kuno kwa chema we uli uli. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu up. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Uli uli. Zingwangwa, the my pretty girls get to mulibe mungwangwa. Na koka jingwe kumuimbila langwa. Chosu wikandi boba, ulinkuni mwananga. Kana kambikiwa, unokulizi mado. Singa kumanishua, marasi zaza pakoni. Kusanga lele komo sahi wala geto. Kupempelela nzata mene pali biepo. Mabadman machinjiri. Kundende kuchichiri. Ku38, wakapili. Landi lani muoni wa mbili mbili. Fana wa kete we uli uli. Nanga wa uptown uli uli. Mesa uma fila vibe uli kuti. Kuno kwa chema we uli uli. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu up. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Uli uli. Asiganga mukufira. Lilongwe tepo mukufira. Abo pawenela muli uli. Mususu tepo mati uli. My baby I'm a ghetto. Well I'm a finetto. You are what uptown. Well I'm a filetto. Nikaletina finally ja uti wana seso. Style on the way kaka ya umenya soko. Fana wa ghetto we uli uli. Nanga wa uptown uli uli. Mesa uma fila vibe uli kuti. Kuno kwa chema we uli uli. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu up. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Fana wa ghetto we uli uli. Nanga wa uptown uli uli. Mesa uma fila vibe uli kuti. Kuno kwa chema we uli uli. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu up. Ima uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Uli uli. Shaka to kumi gamu get down. Uli uli. To Sport Live, right here on MBC2 on the go, the only station that is hip versatile. Of course, we are dynamic live at our Area 4 studios, giving you nothing but the best in as far as sports is concerned. Coming up, tiyangana nditu pankani yokuza timu jenyasa Big Bullets komanso Mafco. Makumene kuti tunachirikapo zitopotopo zingapo. Kamba pankani yokuza temwa chavinga 17 goals. Kwa America uko kupanga zinthu mwana wa ene ake. Izi ndi zina zochuluka. Chisankho chimene mwapanga kale chokhali modzi nda session. Musachire mosintha. ndizopanda mphindu ngati tilibe maziko enieni tilibe kumene tikuona kuti tithoma choka apa kuti wakuti wapanga litaya ndiye tikuchotsa wakuti akubwera apapa ngati pamenepo process iyi palibe basi palibe cha phindu chimene tingachite. Ndimafuna ndiwerenge ndemanga ndemanga zathu zili motere kuti kodi mbali imeneyo anthu Flames ya pasuwa yoyamba mdziko la Ivory Coast ayiona motani. Mr. Station, where are you? Then ngofika kuno kukamuzisi sports andichenesa, as you can see munthu nenda chena ndikuoneka po ndipo musandiyambe mmakuka ndi mmakwala chikwa ndikuonesa ni mbingo idomwedomwe ifwimbi komanso ndikutirani nditu zotiratira. Welcome
Welcome to another edition of Nets and Balls. This is 2 on the Go. Time to give you all the insights for the local and, of course, international sport. This is the game changer, Foster Maulidi, and for all the insights, super substitute Patrick Smango joins us again. Welcome, Patrick. Thank you very much, Foster. Yes, another weekend full of action. You could talk of netball. The Salima Sugar National Tournament is going to be launched. Netball is back. Netball is back, sweeter than ever. 80 million kwacha this season. Wow. kumenya ndikumbuza zosiyana uwe ndimaya ndimuumbuza kwambiri ndimuumbuza kwambiri kuti ngati alira chikondi yake akabwera ndithu ndizofunikira zonse zofunikira kuti asamalire munthu akabwera ambulasi chokwanira wereza mthandizo ndizamuumbuza kwambiri sindikuti kumenya koma ndizakhala kuumbuza. Oh, wasusa Yohane Banda, wasusaso Yohane Banda, wasusaso Yohane Banda. patentha ndithu akuti changu mtereri maliwo agonera ndi nthawi yake ndi imeneyi tione kuti kodi zimpindulire koma zonse zikumpindulira Yohane Banda zikukomera Yohane Banda kwambiri is attacking kwambiri mu raundi yotsiriza. Tatenga ndi katundu asoba amene uyu ndiye uti uyuyu ndi IBF o Africa. Uyu ndi wa Africa yonse. Uyu ndi wa Africa yonse. Ndeti pa weight yako kategori hii katundu uyu uli naye ndiwe kwa Africa. Ndiliso pa number 1 kwa Africa. Here comes Talala Stars as they lead by a goal to nil. Drew Mwanawa Jesse to Emmanuel King Konso Chikonso, switching the direction of the ball to Wanangwa Mumba on the D. Sesho, Loka, game changer! Oh, it's goal! Every test, from thrilling dramas to splitting comedies. There is something for everyone. Indeed. I mean, we provide a wide range of dramas, thought-provoking documentaries. So anything that you would want, you would find it on MBC2 on the Go. And let's not forget our talented local artists who bring their unique perspective to the screen. With a mix of genres, styles, MBC2 on the Go is truly a versatile and dynamic channel. So whether you're looking for a good laugh or a tearjerker, then MBC2 on the Go got you covered. We are committed to making sure that you have quality of entertainment. Talking about quality of entertainment, we have had different performances. I mean, those were great. Oh, yeah. I mean, MBC2 on the Go creates a platform for the upcoming artists. It gives a platform to those youth that are starting out, that have talent. We have seen Shannon Index, yes, all the way from the north. Yeah, Shannon Index and Babobane, all the way from the Exactly, north. and then Zuzu. we have seen Max Switch. Yes, make switch from Lilongwe, that's a central region. Central region. Yes. And also we have seen Sife. Yes, The girl that was just Sife coming performing. from Mangochi, Mangochi. So yes. we have covered all the regions of Malawi. Exactly. So right now, let's take a deep dive to the Shire, Lower Shire, Yes. down there in Sanche. And we have this talented artist. Yeah. Mom in the bottom. Taliban on the Hey, for me.
And then, so sweet in the man vega po. Like I'm a chain and the man vega po. A pity kuwa panila, kibabu kuinyamula. Got the flavor pano simene tu kuma vanilla. Kutisa like wow. The mistake gigi, uona minyama 2kg stegigi. A pity ndi nganganga. Koko mapas di matu. Nga, nchiko wachandilibe tu. Nga, marapa ndi maja mtu. Nga, eli ya baya mu. Nga, mafana sa kumaka kuchu. Nga, wavapa. Nga, atishe. Wakupaga. Nechita kwenye vindu vya kufunga dai. Dine mbusi man. Ungachita takupupwa na kutiti man. I'm the God. I'm the God. I'm the God. I'm the God. Ndabwera pangeni mbuya nanana ndikuvera pikse pano itsananana pana wakulowa shile machira nang'ona kwathu ndikukulu vicha kwawo kwa mbona ndangolisa kapero kaheta kamira ngati kaspiti ndaika kamira ine ndine koti sanga pano ziri makora inuso ndi makoti kwa mazano ziri makora. I'm the man of the March, not man of the June. The guy from Jupiter, maybe from the moon. I ain't Jesus Christ, so I'm not coming soon. Mukufa kusisira mwina nine June. Atishe, wakupaga. Nechita kwenye vindu vya kufunga dai. Dine mbusi man. Ungachita takupupwa na kutiti man. I'm the God. I'm the God. I'm the God. I'm the God. Kudolangalo yamba. Ndilo nena kuti leo ndilibe futo. Futo la chiwiri. Ndilibe naso nchito ngati uli nane futo. Imba nane panga wone ndikutukwa nise. Kundiyamba ine panga sunga ni malise. Ine ndeka ngini ndi mapanga kwa basi. Kupwekesa life wani. Atishe, wakupaga. Nechita kwenye vindu vya kufunga dai. Dine mbusi man. Ungachita takupupwa na kutiti man. I'm the God. I'm the God. I'm the God. I'm the God. Atishe, wakupaga. Nechita kwenye vindu vya kufunga dai. Dine mbusi man. Ungachita takupupwa na kutiti man. I'm the God. I'm the God. I'm the God. I'm the God. He is a God. What it means is greatest of all times. Wasadimbuzi Alankhula. All right, right about now, allow me to call upon our board chair to give us his statement. It is a beautiful day, and we all thank God that we can witness the launch of the second channel, MBC. Your Honor, Dr. Michael Biswick, OC, Vice President of the Republic of Malawi, Honorable Moses Kunkuyu, Minister of Information and Digitalization, all board members of MBC here present, Dr. Luki Sikwesi, Secretary to the Vice President, and all senior government officials here present. Mr. George Kasakula, Director General of the Malawi Broadcasting Corporation. Your Worship, Councillor Esther Amina Sagawa, Mayor of Lilongwe City. Mr. Kondra Jumbe, Chairperson of the MBC2 on the Go project and organizing committee of this launch, and all the organizing committee members
here present, all the management and staff of the Malawi Broadcasting Corporation here present, Pastor Marcus Daniel, officiating clergy, and all the religious leaders here present, distinguished guests, ladies and gentlemen. I am very delighted to welcome you to this very important occasion where we are launching our second television channel, MBC2 on the go. Let me start by giving not a credit, but a distinction to the board of directors of MBC. As your chair, I am proud of you. Good job. Another distinction should go to the Director General and his team. I remember when I was studying, my leadership professor used to teach us that there are 3 groups of people. The first group are people who make things happen. And the second group are people who watch things happen. And the third group are the people who wonder how things happen. The Director General of MBC is a man who makes things happen. Well done, George. Together, we are here making a history as MBC. The Right Honorable Vice President, Honorable Minister, ladies and gentlemen, I am pleased to report that the Malawi Broadcasting Corporation is living to its billing as the mother channel, always the first broadcasting house in every aspect. MBC, as a public broadcaster, which was first established under the MBC Act in 1964, but currently operating under the Communications Act of 1998. We are the pioneers in broadcasting service in Malawi. And it is not a secret that we were the only station for decades. When it comes to television broadcasting, we were the first ones to bring TV to Malawi when on 1st April 1999, Television Malawi, TVM as it was called then, started broadcasting to Malawians. Today, we are launching another television channel, MBC2 on the go, which has already made a mark in its infancy, as evidenced by the recent National Statistical Survey results. The results show that MBC2 on the go holds 11% share of the national viewership. Right, Honorable Vice President, this is not a mean achievement by any standard for a new baby. As a market leader, we know the needs of Malawians when it comes to broadcasting services, and we will do everything possible to ensure they get the best service from the best public broadcasters. As MBC, our mission is to provide high-quality public broadcasting services through content that informs, educates, entertains, and enhances sustainable development. Right, Honorable Vice President, ladies and gentlemen, let me mention here that this new channel, MBC2 on the go, focuses mainly on issues of entertainment. You will agree with me that MBC TV1 is usually loaded with a lot of programs, and due to increasing demand from stakeholders
certain requests could not be made due to limitations in terms of space on the broadcasting schedule. It is also a fact that entertainment is becoming increasingly important in these days where mental health issues are critical. Entertainment programs in the form of sports, music, and game shows have a lot of following, especially on television. And that's why our programming, as you have seen, is going towards that direction. As the mother channel and market leader in terms of programming and viewership, we decided to give our audience the best television experience, and we believe that with the feedback we are getting from the audience, we will continue to improve to meet the ever-growing demand for better quality broadcasting services. MBC strategy is about modernizing the public broadcaster as well as bringing it closer to the audience. The goal is to be relevant, to engage Malawians intensely, while modernizing ways of working and ensuring long-term financial sustainability. It is a challenging but exciting transition from past to the future. Let me break the news. We have bought a state-of-art OB van. Our plan was to do a double launch today, but because of some technical issues, our manufacturer in Italy has delayed a little bit to ship the OB van to this country, but we will soon launch it also. So when we say that MBC strategy is about modernizing the public broadcaster, we mean it. As a critical player in the implementation of Malawi 2063 agenda, the board and the management of MBC felt that MBC2 on the go will be very strategic and instrumental. At MBC, we believe that if you are not part of the solution, then you are part of the problem. That's why we want to be part of the solution as we make 2063 agenda a reality. And as part of its strategy, MBC is giving special attention to delivering more programs with sign language as well as other major languages spoken in this country. This is in line with the national policies on development which seek to involve communities in order to develop capabilities of individuals as well as all focus on transforming Malawi into a prosperous, self-reliant, inclusivity, wealthy, and industrialized country by the year 2063. For those who are new to MBC 2 on the go, let me say that MBC 2 on the go is a dynamic and independent channel with its own identity, transmitting on a standard satellite on Malawi Digital Broadcasting Network Limited, channel 122, and on GoTV, channel 819, as well as on Azam. It is set as a commercial channel with better quality signal, offering HD quality productions. In order to grow its footprint, MBC 2 on the go has now entered into a memorandum of understanding with MultiChoice Africa to carry this channel to its platform, DSTV and GoTV,
This is a milestone in as far as TV2 on the go is concerned to be on Mat Choice platform within 2 years of its inception. This will be a New Year gift to all our audience and viewers, as there will be no longer needed extra decoder to access our channels. Once you subscribed to any satellite service provider like DSTV, GoTV, Azam, and others, you should be able to access both TV1 and TV2 with the same decoder. The other key digital platforms include TV2 official website, Facebook page, YouTube, Twitter, Instagram, WhatsApp, and TikTok, as well as TV2 app and SMS. With this, Right Honorable Vice President, ladies and gentlemen, we are set to become widely acclaimed and distinguished with excellency in the media marketplace through programming that is relevant, engaging, entertaining, and educating. Our guest of honor, Right Honorable Vice President, ladies and gentlemen, before I conclude, let me say that the next project that we are planning to embark is the construction of the state-of-the-art MBC house. I must admit that the 2 TV stations are housed in buildings that were constructed not for the purpose. It is against this reason that we are seriously planning to have our plot in Area 14 developed. Right Honorable Vice President, very soon we will be approaching the government and other stakeholders so that we commence this construction of a building that will befit the media house. I will be failing in my duty if I do not appreciate the support rendered by different stakeholders to the success of MBC. Let me thank the President, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, for his personal support to the board and indeed to the management. We do enjoy his support. May I request you humbly, Your Honor, the Right Honorable Vice President, to extend our appreciation to the head of state. Another vote of thanks should go to the Minister of Information. The Minister himself has been so supportive. We appreciate, and indeed the PAs and the staff, they have been of a great help. That's why today, together, we would be able to celebrate the launch of this second channel. Also, vote of thanks go to the relevant ministries and indeed to macro advertisers and even viewers who have supported us in various ways as we were building up this channel. Lastly, I wish to thank the MBC 2 on the Go project manager and chairperson of the organizing committee of this event, Mr. Conrad Jumbe, together with other members of the committee, for working tirelessly to ensure that we reach where we are today. You've done a good job. Congratulations. Right Honorable Vice President, thank you
so much in a very special way for gracing this event. As a man who knows the importance of TV in reaching out to the people with different important messages, I would like to believe that you are happy to lead us in the launch of this channel. And I believe that together we are making the history, not only of MBC, but indeed of Malawi. Francis Bacon said, and I quote, "It's not what we eat, but what we digest that makes us strong. Not what we gain, but what we save that makes us rich. Not what we read, but what we remember that makes us learned. And not what we profess, but what we practice that gives us integrity." You are able to see today we have made it. At this point, I would like to invite the Director General to join me here as we will be giving a gift to the Right Honorable Vice President. You have really made our day, and we would like you to have this gift. Pano chikuchitika mchoti wapampando wa MBC akupereka mphatso kwa the Vice President pamodzi ndi DG amene wandithu ndi a George Kasakula Vasco ali papa, komanso a George Kasakula kupereka mphatso kwa wachiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Biswick, makamaka Dr. Michael Biswick OC. Mwambo kupitirira. Thank you very much for accepting our gift. Now, I would like to invite the Honorable Minister of Information and Digitalization, Honorable Moses Kunkuyu, to come and make his statement. Honorable. Your Honor, Dr. Michael Biswick OC, Vice President of the Republic of Malawi, Dr. Lucky Sikwese, Secretary to the Vice President, Board Chairperson of MBC, Reverend Vasco Kajipapa, and all board members present here today, the Director General of MBC, Mr. George Kasakula, and all management and staff of MBC. I have seen in our midst the Controller of Statutory Corporations. I recognize your presence. Dr. Henry Kamata, the CEO for the Malawi National Council of Sports, and all government officials here present today. Of course, among the board members of MBC, we see Senior Chief Tangani. I recognize your presence in that context. Members of the press, and also let me recognize the presence of the chairperson of MBC2 On The Go project and chairperson of the organizing committee for the launch, Mr. Kondo Jumbe. Ladies and gentlemen, Right Honorable Vice President, it is an honor for me to stand before you this morning
and a privilege to perform this task of requesting you to address us at the launch of MBC2 on the go. Allow me to thank you on behalf of the board of MBC and also the management of MBC for accepting to grace this occasion. I am an in-house person when you talk of MBC. This is my home. Actually, many mumagundika kumayamikira zinthu zenimangota mukuyamikira tinayamikira kale izife. Jifake ndimayenda kumbuyo kwambiri. So nena akasakula ndena kuti anduna muzenda pafupi ndala akasakula don't pretend ndinali pano dzulo ine ndazona kale zinthu. So tikuthokozeni kwambiri for accepting to be here this morning. This is history made, as the board chairperson did say. Malawi Broadcasting Corporation is the first broadcaster to operate 2 television channels in the country. And giving us that opportunity, that rare opportunity, that we can decongest MBC TV1, but also give out a variety, because in the effort to decongest MBC 1, it is not only in the context of the viewers that get glued to TV, MBC, but also the programs. The programs that are on MBC 1, you will agree with me, Your Honor, that some of them, ukaya tsaumati tazimitsaniso nthayo mwe chifukwa cha msinkhu wako tsopa koma inu ndine tipezeka kuti tayionera imeneja kuyambira mmamawa mpaka madzulo ndi chifukwa chake lero MBC ija idakalibe ndi viewership yayikulu kwambiri m'dziko monse muno. When you look at the history of MBC when it was opened, getting to this moment and still enjoying that huge viewership, it is as a result of the creative minds, the innovative minds that drive the operations of MBC. There have been times when MBC was not where we are today. So we have to appreciate that different drivers drive different vehicles differently. And you'll see the same vehicle that we are riding today. When a different driver comes tomorrow, you tell him, that is the case of MBC. The potential or the realization that MBC was clogged, congested, has been there for decades. And the need for MBC to at least diversify or provide an opportunity, a platform for another set of audience, has always been there. But then it needed the driver to change. If the driver comes and says, that's when you see things happening. So allow me to applaud the leadership that is there at the board of Malawi Broadcasting Corporation, but also the management under George Kasakula. I was telling him there, you know, kukhima kulipo kungapo bwana. It takes leadership to know kuti ukutitasiya anthu awa agwira ntchito yabwino. Ndaonaso mchipinda muno muli wamkulu wa Salima Sugar akosamu alimo muno. Ndionena zimenezo chifukwa kuti mchipinda muno muli anthu amene akugwira ntchito zimene zikumaonetsa kuti zinatengera kutsogolere kunena zakuti ukuku nditayika uyu atiyendetsera bwino chinthuchi. Uku zitatere atiyendetsera bwino chinthuchi. So ku MBC akuti no a George Kasakula tapita no akachipapa takhalani a board chair. Zaka zake zimene zizi we are saying kuti ayi tili ndi MBC2 on the go. Zaka zimene zitu nazo kuti ayi tili ndi OB van tsopano custom made. Kodi tu bwana VP ikabwera OB van imeneyo ku Malawi kunoko isakuulutsa chilichonse anthu adzitsatira. Azitsatira. Sitingonena vani yokuti timanyamulira katundu ina wache
ndekena kuti nazota tikhoza kubayiramo kaujeni ka TV ayi tukamba vani yokuti okonzawo anauzidwa zimene ife tikufuna. Zimene tikufunazo ndi zimene mutadza tichotse nazo ntchito kapena kutonjezera ntchito ina mukazayiona. So we are proud kuti MBC tili munyengo imene zinthu zikutheka koma chifukwa chakuti atsogoleri amene ali minimum akugwira ntchito zimenezo. Ndili mu mzinda wa eni yake koma ndinayiwala panga recognize the presence of her worship the mayor. Olemekezeka mayor amzinda wa Lilongwe mumve kuti tili nawo mu mzinda mwanu muno khululukani kuti sitinapanga recognize your presence in the first place. Your Honor, as I did say, my duty is simply to request you to address us. But allow me as minister responsible to say one or two words to MBC management. Mwananena tili nkatimo kunena kuti ayi ukunotayika wana talent yatsopano chinthu chabwino kwambiri. Ndipo ndafunsa apo poyamba ntabwera kuti kodi nkhani yake wikira nawo ndi chani mwapezerere chifukwa sanadziwe kukula kwa salale ndi kufunira kwa salale kapena kuti anawo mukadalira kuti ali ndi luso chifukwa musangobweretsa ana chifukwa chakuti mudzikhalira kusintha kubweretsa tima intern chifukwa mwangu wachotsa pa kabyulo kobenera ma CD mu 18 ndi mozota abwera udzakhala udzaoneka pa ujeni. Koma akhale ana kuti mwavomereza kuti anawo agwira ntchito ndipo kwawo kwawadalira kuti wamaliza skulu mphanga pita kaya wamaliza skulu ali nzaka 18 ndi mmene wamalizira kwawo akabwera kuno osakhala kuti koma mwanayo ndi mpaka na salale chimulukuno ayi makosa nawa alipireni zimene akuyenera kulipiridwa. Pamene payambira kuomba m'manja ndapaona koma ndithu ndaonapo makanema ndi ma radio ana atolatola luso kukalunjika malo amodzi ataunjika malo amodzi luso amene muli pano Khanje you are here, Gordon you are here, sindichula radio imene kapena kanema imene koma ukumbukira bwino ina atolera luso labwino kwambiri ndi kulunjika malo amodzi koma kosanaja nkusamalipira sikumveka pano radio imeneji ndionama yomvekaso ngati sikumveka chifukwa chani luso lija linazindikira kuti ifeyo sitinagwire ntchito chifukwa chakuti awawa akuti amatikonda ayi tinaphunzira ntchitoyo tidzalandira ndalama. Then ndikupempheni kunoko kaya ndikhandu udzipempha ndekha nanga sindinayonso ndi makosa nawa tiyeni tiwalipire kuti tisamalire chinthuchi chifukwa chinthuchi nchabwino kwambiri chikuoneka chili ndi tsogolo. Inuyo amene mukomba m'manjano mukabwera kuno chonchi ndekuli chikhalidwe chakumeneko ku MBC chimene nthawi ina chidapangitsa kuti MBC anthu asamaonere zidachitika zimenezo m'Malawi mwake muno anthu adasiya kuonera MBC anasiya kumamvera MBC ndeka chikhalidwe kamwe kaja kamakhalapo kwakuti mukalowa mmene muja mmaona ngati kuti mwabwera ku chipani chimene bambo anu amatsatira ku MBC. Mafuna nenezi taona anthu akumbwita chifukwa chobweretsa ndale mmene muja chinthu chincha boma limakhala ndi president mmodzi president wake uyu alapa ndamali president today zimene zikuchitika tunenazi awa kutipatsira mabudget awo tikapange present pena u cabinet awa matafuna atsekule kanema uyu a vice president akubwera kutsekulira kanemayo ndedzikafika no pamene paja ugundike ndi nyimbo zako zimene wapeka kwanuko zotukwana tsopano. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Ukuku umalowa ukusekerera omwe zafika nthawi naye kopinda nkhope kumene kukundale ziyazita kukwana. Mafuna ndikupempheni zimene zijamutisire ife. Ukoko mbwere ndi luso lanu lija gwirani ntchito yotamandika mmene mmagwirira muja zina zija ajuna zaja mwamba mutisire ife zimene zija tipanga zimene zija koma tikufunireni
zabwino zonse pamene mukugwira ntchito yanu. Government considers the media as a critical partner in national development, and we will therefore remain committed to protecting journalists and all those that are working in media houses, and giving and allowing environment for media institutions to operate in the country. The policies that we'll keep putting in place will be friendly to foster an environment where you can work freely. Under Dr. Lazarus Chakwera, that remains our commitment. We will make sure that even those policies that we put in place provide space for institutions like MBC and other players in the media sector to widen their space, open up new stations like MBC has done, lowering of costs that are associated with the opening and running of such institutions is a call that we have heard and responded to positively through the Malawi Communications Regulatory Authority. The board chair did highlight on the spaces that MBC2 on the go will be available from on their website, via Facebook and other sources. One bottleneck that we always face when it comes to accessing content on those platforms has always been the issue of cost of data. But I am pleased to remind us that Malawi is now the cheapest data market on the continent. Ku Malawi kuno, data ndiyo chipitsitsa mu Africa mu. But 4 years ago, ku Malawi kuno, data inaliyo dula kwambiri ku Africa kuno. There I remember one man saying, I want us to go digital as a country. There is no two ways about it. We have to go digital. And we are going to break all the barriers to digitalization. And this man was speaking at a conference, a Smart Africa conference in Victoria Falls in Zimbabwe. This man is Lazarus Chakwera. And he said, I would do anything to break those barriers. Kumene ujada kumana ndi ma president aku Zimbabwe, aku Zambia, komanso aku kunoko, and aku Rwanda. And he said, please, let us break these bottlenecks so that our people can access data at a very affordable cost. And immediately, he charged us to enter into agreements with the neighboring countries. I went to Tanzania and signed a diplomatic data corridor MOU with Tanzania. The president of Tanzania came here, and in the presence of our president, we signed that MOU and executed right away. We signed with Zambia. After that signing, mitengo ya data ya chipa chifukwa we have now connected with Zambia on a non-commercial rate. And here we are, Malawi is the cheapest data market. As I said, zinthu zimachitika chifukwa choti munthu mmodzi wapanga chiganizo. Munthu mmodzi anapanga chiganizo ku Malawi data ikhala yo cheap. Here we are, data ndiyo cheap. It's now up to us. Tikungopita kuonerapo MBC2 on the go. Kabati koza kuigwiritsa ntchito bwino data imene. Mene kwachera kutukwana kuti inde data yo ndiyo cheap, koma you can use it mkupindula nayo. Data yomwe. Koza kuigwiritsa ntchito mkupindula nayo. Ndamona uja amaimba amati mbuzi uja. Nyimbo zake muzipeza kuti zachoka kunsanje kuja tazidziwa kuno mpaka na amudziwa kuti ambweretse kuno chifukwa anapeza data yochipa nkuziponya zimene zija. Lero bwera apa ndine mbuzi kuma siri nkola. So data itikhoza kugwiritsa ntchito bwino ndikuyendetsa chitukuko cha dziko linolo. Zimenezo ndizotheka kwambiri. Your Honor, Vice President, as I did say, it is not really an event of speeches, but I was given the privilege to request you to address
this function. It is my singular honor and privilege, therefore, at this juncture, to request you, Dr. Michael Bizwikusi, the Vice President of the Republic of Malawi, to address us and officially launch MBC2 on the go. Your Honor, Vice President. Minister of Information and Digitalization, Honorable Moses Kunkuyu, Principal Secretary in the Ministry of Information and Digitalization, Mr. Baldwin Jamaka, PS for the VP Office, Dr. Lucky Sikwese, Board Chairperson of MBC, Reverend Vasco Kachipapa, and all the board members here present, Director General of MBC, Mr. George Kasakula, management and staff of MBC, the Mayor of Lilongwe, present here, Chairperson of MBC2 on the Go project, and Chairperson of the Organizing Committee of the launch, Madam Takondwa Jumbe and the entire committee, members of the media, ladies and gentlemen. Before I dive into my speech, let me say this in Chichewa, the way I did say it when I was talking to Reverend Kachipapa. I whispered to him, nanina muchichewa kuti anduna andiopyeza ifuwa anakuti George Kasakula ndi okhwima. So pano ine ndimachokera kumulanje ndiye zochitika za anthu okhwima you cannot predict. Chandikhuza kwambiri nchonena kuti andipasa gitala, so ndimati gitala imeneyo akafuna or kuti ndiyimbe simayimba, ndiye ndimati ndipemphe akasakula khululukani gitala yanga izikayimba. Yes, I'm delighted today to preside over this auspicious occasion of the launch of the second TV channel for the Malawi Broadcasting Corporation, MBC2 on the go, on behalf of His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. In his State of the Nation address of 2023, His Excellency the President highlighted a milestone in enhancing access to information, noting that the Malawi Broadcasting Corporation successfully rolled out MBC TV2. He said, and I quote, "This additional channel, which began broadcasting in September 2022, demonstrates my government's commitment to diversify media content and ensuring wide access to information for all Malawians." End of quote. Today, I am humbled to stand before you on his behalf to officially launch the station. The government realizes the importance of broadcasting services, especially television, to the social and economic development of the nation. We are aware that access to information is a fundamental right to all Malawians. I'm glad that as part of our efforts to improve access to information, the Malawi Broadcasting Corporation rolled out MBC Television 2, which began broadcasting in September 2022. Television is a very important medium. Television provides us with the basics of information, education, and entertainment. Broadcasting's images and sounds become part of the structure and content of people's imagining, understanding, and judgment. Hence, the responsibility that comes with this power is enormous.
No one can doubt that the mass media in the field of broadcasting has a very important place in contemporary society. The broadcasters form an important and influential bridge, a crucial channel between government and people as well. They provide lines of communication between the peoples of the societies they serve and peoples of different societies. We cannot remind our broadcasters and media managers enough of the great and serious responsibility they bear. And I should also remind the broadcasters here that you are in competition. You have the responsibility to make sure that people know what they ought to know. There is a lot of fake news, fake information, propagandas. Now that you have employed the youth, let them understand the huge responsibility before them. Although it may not be prescribed or may not have been prescribed in their job descriptions, but it goes without saying that they must live up to the billing so that all these fake news, propagandas are met with the best anesthesia available. People should not be informed wrongly because we are what we are because of what we know. So if they know what is not truthful, then they are thrown out of tangent in as far as development is concerned. The press, both print and electronic, are the guardians of the public's right to information. The people's right to know is an essential ingredient of a free and democratic society. The media also has a responsibility to guide the most cherished values and traditions of the people. Ladies and gentlemen, broadcasting is a profession. As such, it has a role in society building. It stipulates areas of training for those who would qualify to work in its ranks. Let me also add to say, the caliber of people that are employed here, the youth, our human capital, they should be exemplary wherever they are. They would send a very negative signal, message, if or when their way of living is undesirable. They should be models wherever they are. We have seen artists performing here. They have displayed their talent. And this is what we want to see. We do not want to see the youth that go to Kachasu in the morning and then they come here and say, where are you going? No. We need people that are disciplined. And for you to achieve anything under the sun, you need to understand the discipline that is required for you to achieve the objectives set for that particular mission. There are three broad tasks that face our media. First, they must observe as impartially as possible the environment in which they find themselves, and this is what the Honorable Minister was alluding to. In reporting as accurately as possible what is happening, they provide the facts of the situation to the public. Since our society's life does not consist only of politics or scandal, a responsible media house must try its best to give as wide a coverage as possible. This is possible with advanced technology which allows broadcasts from local stations to reach all the corners of the earth. This government, through the Ministry of Information and Digitalization, is committed to provide the needed support so that it manages to support you where possible. The development plans of this government for all parts of our country will not succeed without adequate provision for channels of information, that is both for information to the people and information from the people. The media also provides a forum, a meeting place for discussion of all social issues. Again, the increase of call-in programs
in the past few years has done much to create a greater sense of democratic participation in matters that concern all. I'm expecting to enjoy MBC2 programs that are engaging. It is one thing to attend, it's quite another to participate. So let the programs push people to think. By way of example, if there's an issue that is being floated around, which you know very well is fake news, you cannot just go on air and tell people that is not true. That is not true. I mean, people say, tell us why it is not true. You need to find areas of engagement whereby people should start to think by themselves to say, from the logical flow, this is not true. We should not always come up with critics or criticisms to say, no, this is not true, this is not true. Let's package our information that knocks off tangent what is fake by way of inviting people to start discussing in the minibuses, at home. Let's launch a theme that invites people to start discussing. And at the end of the day, you preempt even they would be liars because they see, they know. I mean, even when we go to so when people start to understand that MBC, our new MBC here, although the minister said he has been here before, but it is still a new one, should say, yes, we have a new kid in town. You can't just say anything that you want to say anyhow because you'll be embarrassed, because the truth will be told in style. Television has the potential to generate both positive and negative impacts, and research shows that TV has a greater impact of television on society. The child's development level is a critical factor in determining whether television and other media will have positive or negative effects. We should also think about the people that we are saving. Anna, I'm on television. What impact will this station have on them? So all these have to be discussed, have to be included in the programming. I'm aware that MBC TV2 focuses more on entertainment and commercial interests. It is my expectation, therefore, that channels shall play a significant role in addressing issues of mental health amongst Malawians in general and youth in particular. That's why I said inside there that we need to read, we need to consult, we need to understand what is mental health. What are the issues that drive people to hang themselves, commit suicide? When you understand, then you are able to address such issues through your programming. As Trid Alankhula said, and I quote, television is an anesthetic for the pain of the modern world, end of quote. The other task of the media, especially in developing society like ours, is that of teaching. Don't you think that we need more education-type programs on our TV stations? I'm aware that MBC and other TV stations played a great role in educating the population, especially during the peak of COVID-19 pandemic, where people needed information every minute. China sojo msaiwale, antama ganza kuti radio sinama. Ukangolankhula kungochimva pa radio amati sanama uyu akuna zona. Ndiye ma radio alipo ambirimbiri, missions zosiyana. Ndiye pena kujamati media war, ndiye maiopa kuti ya apa tikanga tikumenya ndi ma TV stations anzatu. What is right, period. What is right is right. The second quote comes from John Ruskin, who said, and I quote, "Quality is never an accident. It is always the result of high intention, sincere effort, intelligent direction, and skillful education." End of quote. It is my expectation that MBC management shall continue to make deliberate efforts to offer quality services through deliberate efforts. Government's regulatory frameworks
Its licensing stipulations, its revised legislation will not make media managers and on-air personalities responsible. To meet the pressures of the bottom line, to ensure comfortable profit margins, many will either ignore their license agreements or find ways to go around them. Ladies and gentlemen, while entertainment and recreation are a human and social need, media managers and announcers have the responsibility to respect the values held by the majority of the society. Political and social freedoms, represented by a free media, carry heavy responsibilities, hence the need for members of the broadcasting profession to remember their ethical responsibilities. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the government is quite aware that a public entity, MBC, is facing a number of challenges. One of them is what the Honorable Minister has said, that's to do with the salaries. Komanso to amene mugwira pano anyamata sana nene kuti mawa amwe abakulipidwa ndalama zambiri. Chifukwa mutha kubwera mawa nkumati simunamvezulo anduna apereka maganizo abwino. This is a project. It has been hatched. People have to work towards realization of what he has suggested. Ndiye musaitenge ngati kuna kuti apereka degree ndiye naambe kuti ayi reference speech ya anduna iyayi sanatero. Distinguished guests, while I cannot promise to turn your situation around, or government cannot turn the situation around overnight, I wish to assure you that government will continue to support you in your efforts to save Malawians until such a time when you will be able to stand on your own to finance your operations. I wish you all the best as you continue to save Malawians through quality broadcasting services. It is now my singular honor to declare MBC TV2 on the go officially launched. I thank you all for your attention. God bless you and God bless Malawi. Thank you very much. We would like to thank the following organizations, institutions, and partners for believing in and supporting us from the word go. These partners have done a commendable job in investing in MBC2 on the go's growth to date. And these are 265 Gas, Erirang TV for Korean TV content, Korean Consulate, US Embassy, Voice of America for VOA content, Sesame Street TV, Malawi National Youth Council for Sports, Keeps Ice Cream Parlor, Plan Malawi, Malawi Boxing Association, AUSC Region 5 Sport, Hi-Fi Electronics, Salima Sugar, African Fertilizer and Agri-Business Partnership. This is also an invitation to those who are not yet joined to join us. Welcome to the Vibes with Judas. Yeah. Brigadier General Mandara Baguza Bachelor or Quatila. Drew Mwana wa Jess. Wafikanso Pompano Pompano.
we are launching MBC2 on the go officially. Pamene Papa 21 of November 2024. Kumene kukuza khala achina inedi hi. Pana wakusanje live wade. Oh sayiwala. Kuno kwa jema iwe uli uli. Ina uli uli. Ina uli ya Drew Samadi Jonjo. Watch it. Commence. Kumalodo. Sife Malawi. Make switch. Turn up that speaker, make you a fika. Ali konkoso. Pa 21, you know what one. Sarara. To on the go. Hello, ladies and gentlemen. This is Emmanuel Shikonso, producer and presenter. Wangamo, the truth. Program imako. Ma. On 21st November, history in making. We are launching MBC2 on the go. One of the biggest TV on the land. We are hip, versatile, and dynamic. Tukunena kuti. Moto unandi pa 21st November pano. Keep it locked. What's popping, fam? This is D Mind Universe, the entertainment analyst, a producer for Usovenge and Ulimba on MBC2 on the go. And I am so excited to let you know MBC2 on the go is getting launched on the 21st of November 2024. We promise to give you more exclusive content. And thank you for always sticking with us. Keep on keeping it. MBC2 on the go. The only station which is hip, versatile, and dynamic. Is a new age. The youth deserve a wider range of choices, especially in sports. The Central Region followed the round robin kind of format, where they were playing like a league. And entertainment programming. That's some word. I'm talking rock. We love the vibes. 2 on the go is the real deal to fill the holes and give you a platter of taste. Get ready for a pop-up of our new side of life. The go side. Get up and go. Your mornings are about to get lit. Get up and go. On MBC2 on the go. Chinwag. I've heard so many people saying, oh, mental health ndi vuto lalikulu kumalawi kuno. So it's like they're saying mental health yondimene ali matenda, which is not true. Vibes. Yo, what's up, Malawi? Yes, TikTok creators, be ready. We are here for you. We are here for you. Kudiri ne ubira ndi mafuna kumano vudo khalidwe ndilibe. 2 on the go is here and the vibes is here. To travel. Or whoever's on the other side, that the other the stirrups down, and he's going to hold the other side while you get on so that the saddle doesn't slip. Okay. So you push in here and you swing your leg around. So you go 1, 2, 3, and you just sit. Booze and Ray. We can also take leave of stage. Thank you. Let me take this opportunity to also thank Sulam and FAM plus Hi-Fi Electronics for their wavering support. Your Honor, the Vice President, and everybody else, Your Honor, may I ask you to lead us into a national anthem.
Dr. Michael Usi, Vice President of Republic of Malawi. All protocols observed. Ladies and gentlemen, that marks the end of our function this morning. Your Honor, you may leave this place at your time. Thank you. ayi pameneponso ndikuti mpamapeto pa mwambo wapaderadera kwambiri umene tinaukonza kuti kukhazikitsa MBC2 on the go. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akuchoka pa malo ano ndipo akupereka moni sanjana kwa You can mingle while having a drink and a snack. Thank you. That's who we are. That's our thing. Dynamic content. That's what we represent. A team full of pros working on the content. For the kids, the sports and the news and the things. And many more. Mary Panoramic. yayi pa mene ponso ndekuti mpamapeto penipeni pakulutsa kwathu kwa mawu makamaka mwambo umene wapaderadera official launch ya MBC2 on the go. Titha kunena kuti now we are officially now tikuchita on air, tilipa on air, achita launch. The vice president anabwera pano, udali mwambo ochititsa chidwi kwambiri, ndipo zinapezeka kunena kuti atafika pano anadula ribbon, kuyendera mkatimu, kuzungulira, kuona kuti kodi ntchito ikugwirika motani ku 2 on the go. Ndi TV ya Chinyamata, TV imene zochitika zake nkufuna kupititsa luso la Chinyamata patsogolo. Ndine mzanga Foster Maulidi kuti mwina nayenso amatola ziwiri zitatu mmene akuluakulu amenewa amayankhula pamudzi pano. Foster Maulidi, choyambirira zapopo. Mphamvu zokha tsiku la lero ndi tsiku lofunika nyonga kwambiri. Yang'anana mala kuoneni pang'ono. Ziwiri zitatu zimene mwina mungathe ma key points amene ayankhula the vice president komanso wakhala mwambo otani zimenezo uza kambe uyambire kuti wakhala mwambo otani kenako ma key points amene ayankhula minister komanso the vice president. Tinene kuti wakhala mwambo opatsa chidwi, mwambo wapamwamba kwambiri. Tsiku limene tinangoliyelekeza kuti tsiku lina chinthu chidzakhazikitsidwa, ndipo chalemekezedwa motero kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi amene walemekeza mwambo umenewu. Pakambidwa zambiri Emmanuel zimene mwinanso zapereka chithunzithunzi china kuti kodi kutsogoloku kuoneka kuti kuli moto kwambiri. Mwina ndiyambire ndi mawu amene anayankhulira amene ndi wapampando wa board ya MBC kuti kodi masomphenya a chinthuchi akachipapa masomphenya a chinthuchi ndi otani. Ndi anazakamba kuti mwina lero likanakhala tsiku loti tikanapanga double celebration kuti kukubwera OB van imene MBC
yagula kuti mapulogalamu ngati amene timapanga aja apitirire kupita patsogolo ndimambona zoti timayembekeza kuti zimenezi tidziona kupita mwina ku zoyankhulayankhula kuchoka kubamako akunkuyu amene ndi nduna yazofalitsa nkhani nawonso anatsindika kuti kubwera kwa MBC2 on the go kwakhala ngati kwabweretsa chisangalalo makamaka kwa achinyamata chifukwa kwamba kuti kanemayu kwambiri akupanga kwambiri focus pa achinyamata komanso nkhani za masewero ndakukamba kuti MBC TV1 pamene ikupanga mwina mapulogalamu ena pamene pakufunika kuti mwina ngati nkhani za masewero zipite kumeneko ndakamba kuti aonetsetsa kuti kanema ameneyi alandire thandizo lonse loyenerera kuti ntchito zake mnoti cholinga chake chimene wakhazikitsidwira chikwaniritsidwe ndinakondwa kwambiri ndi mawu a vice president Dr. Usi anatsindika kwambiri timaona ngati mwina mwake angobwera kusangokhazikitsa kuti mwina samachitsata kwenikweni koma akuoneka kuti chinthu akuchitsata akuchidziwa fuwa anakambapo za mapulogalamu ena ngati nkhani zokhuza kaganizidwe za mental issues anakamba kuti ena mwa mapulogalamu amene akuchitika pamenepo akupanga sotako maerias ngati amenewo tili nawo mapulogalamu ngati amenewo ndi anakamba kuti ayi mwayamba bwino koma pitirambeni kuchita bwino kuti cholinga cha kanema ameneyi chikwaniritsidwe nde pakambidwa zambiri koma mwina chimene tikhoza kukamba kwambiri nchona zoti zikuoneka kuti kuboma ali ndi chidwi komanso akuluakulu amene akuyendetsa kanema ameneyi ali ndi chidwi kuti chinthu chimenechi finally tikhoza kupanga confirm kuti chakhazikitsidwa ifosa moli ndithokoza kwambiri pita ndamva kuti kuli zakumwa kuli tatswaitswai munganimanitse imene Foster Maulidi mmodzi mwa olemba nkhani kuno ku MBC2 on the go tikatere ndi kuti MBC2 on the go yanyamuka ulendo pamene papa ndithu zonse tayali zambiri zakambidwa kuphatikizapo kubwera kwa pa DSTV ulendo posachedwa pa masabata abwera watikhaletu kupita pa DSTV tithokoze kwambiri nonse amene mmatitsatira kuchokera pa tsamba lathu la Facebook la MBC2 on the go komanso pachiyambi mudayamba nafe pa Malawi Broadcasting Corporation MBC Digital TV1 komanso ena mmatitsatira bwino pa Radio 2 pamenepo ndithu mwatsatira mwambo wonse mmene zakhalira udali mwambo opatsa chidwi ine ndiyamikire kwambiri kuno ku 2 on the go ntchito chimwemwe chimenechi chikadapitirirabe ntchito ikadapitirirabe pano mmene tateremo timakhala kuti tayamba tanyamuka ine dzina langa ndi Emmanuel Chikonso kuchokera kuno ku Lilongwe Area 4 Studios tingoti tsalani bwino. Come on.